Dangh mbuo se, mbuo ending mbuo gorngv liuz mbuo aengx yie ziangh weic gorngv, yeah, okay. Okay. Mbuo naaiv oc. kaux jienv ninh, bun mbuo bieqc hnyouv yietc liuz yietc seix. Mbuo laengz ngaengc waac gorngv zoux hnyouv zingh. Oix hnamv Singx Meih yietc liuz yietc seix. Mbuo i dauh bueix njiec daux gaux. Ei ndutv Saadaan zeix hnyouv nyei sic tov Tin-Hungh. Good morning, baengh orn norm mienh muoz-doic yietc zungv baengh orn nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx maaih ziangh hoc daaih gapv zunv yiem naaiv, maaih wangc siangx nyei, maaih ziangh hoc longx. Wuov, yiem ga'nyiec deix bieqc duqv oc, mbuo jiez gorn aqv. Ih hnoi nyei zunh bouc se da'yietv, so a lot of feedback, so da'yietv ndau wuov nyei Faam Kuon Dorc nyei fun yiem haav Laauh Guoqv wuov, ninh mbuo buangh zuqc nyei, ninh nyei wuov liuh orn, ninh nyei maa ndortv wuov. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv maaih hnamv, hinc mbuo nyei hnamv nyei jauv fongc horc daaih mingh bun ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo ga'naanh qiemx zuqc nyaanh biopv sei naaiv. Ih zanc ninh mbuo fungx fienx daaih gorngv laengz zingh mbuo jiu-baang gunv mbuo maaih camv nyei, mv hiuv duqv ninh mbuo, mv baac mbuo hinc Tin-Hungh nyei hnamv oc. Naaiv se a'hneiv nyei mbuo, dongh meih mbuo yietc zungv maaih buonc tengx taux ninh mbuo wuov nor. Da'nyeic oix maaih hnamv nyei jauv, ndau wuov Tin-Hungh hinc hnamv nyei jauv bun mbuo, bun mbuo aengx zipv taux yietc dauh dorc heuc ndau wuov Manv Ziou oc. Ninh duqv, ninh sienx Tin-Hungh daaih lauh mv baac ninh duqv mingh buangh, bieqc zuqc ganh guanh. Ih zanc Tin-Hungh aengx dorh ninh da'nqaang daaih caux mbuo juangc naaiv norm leiz-baaix dorngh bieqc norm jiu-baang nor, ndau wuov Manv Dorc, meih yaac haih tov meih souv jiez sin yie mbuo a'hneiv nyei zipv dangh meih oc. Manv Ziou Dorc wuov, jiez sin, wuov ndiev wuov nor mbuo a'hneiv nyei zipv oc. Laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei hnamv gunv mbuo yiem haaix, mbuo haih duqv Tin-Hungh ken mbuo daaih gapv zunv yiem naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh, a'hneiv nyei zipv meih. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih maaih baengh orn nyei yiem naaiv oc. Ndau wuov, mienh muoz-doic, jiex daaih norm leiz-baaix yie mbuo bun dongh buang hmien nyei ga'naaiv, nzaaux buoz nyei ga'naaiv caux nzaaux dieh nyei ga'naaiv wuov, caux seix baengc nyei wuov deix kietv wuov, caux zeiv aengx maaih nyei yiem maiv maengx, dongh mbuo mv gaengh nyei hnoi mv duqv daaih wuov deix, mbuo mv duqv zorqv wuov deix, ih hnoi zoux ziangx leiz-baaix aengx mingh zorqv dorh jienv nzuonx oc. Liuz aeqv, dongh nziex gorngv mbuo maaih domh mienh, diex maac muoz-doic yiem ga'hlen ninh mbuo mv haih daaih wuov deix, mbuo zorqv daaih mingh bun ninh mbuo yietc duqv nyei. Liuz dongh mienh muoz-doic mv duqv daaih naaiv leiz-baaix dorngh mv baac duqv mangc yiem online ih zanc, Facebook fai yiem wuov YouTube, yiem laangz zaangc mbuo Iu-Mienh wuov gorngv mbuo mv gaengh duqv zorqv nor, diex norm leiz-baaix aengx daaih yie mbuo maaih zengc aengx bun meih mbuo wuov Janx-Hungh Jaa ninh mbuo aengx fungx deix daaih nyei. Lengc go nziex diex norm leiz-baaix, mv bei ih norm leiz-baaix aengx duqv deix aqv. Liuz nyei hnoi doix mv jiex yie mbuo nyei zeiv njaaux mbuo hnangv nor nongc wuov seix baengc nyei norm ga'naaiv wuov naaic, yiem janx waac hnangv orqc, zoux mv hingh daaih nongc fungx daaih taux liemh zeih daaih naaiv bun mienh muoz-doic. Wuov laengz zingh domh norm da'fin fin-saeng ninh tengx faan duqv benx mienh waac daaih. Ih hnoi yie mbuo mborqv cuotv daaih yiem wuov maengx, a'jang meih ninh zorqv daaih dapv jienv wuov yietc zungv deix ga'naaiv naaic dapv jienv zeiv-mbuoqc mbuo mingh. Maaih ga'naaiv yiem hei wuov nyei mbuoqc wuov liuz caux jienv naaic m'zeiv fienx hnangv haaix nor nongc norm kietv naaic yiem wuov gu'nyuoz yiem mienh waac oc. Liuz ninh mbuo zoux jienv video benx mbuo mienh waac gengh njaaux jienv mbuo hnangv haaix nor longc naaic nor, mv baac gaengh ziangx, ziouc diex norm leiz-baaix ziangx daaih aengx fungx cuotv bun mbuo muoz-doic. Gorngv haaix dauh maaih hnyungv naaic nor, hitv dangh zoux ziangx leiz-baaix lengx daaih naaic mbuo. Dongh meih mbuo yiem biauv mv haih daaih wuov deix, mbuo yaac mv haih daaih naaiv zorqv dongh deix test kit naaic, hungh jaa ninh mbuo koi daaih bun mbuo haih saangc yiem wuov website. I norm dorngx mbuo mingh tov i norm dorngx duqv nyei, yietc nzunc naaic yietc biauv mienh naaic duqv biei norm. Liuz gu'nguaaic norm naaic wuov Meiv Guoqv hungh jaa nyei ga'ndiev wuov kang wuov heuc Home Say Yes to COVID Test norm naaic, naaiv Washington saengv nyei. Liuz nor mbuo, meih tov liuz gu'nguaaic kang, aengx mingh tov ga'ndiev kang duqv nyei. Yietc nzunc yietc kang nor meih tov duqv biei norm. Ninh mbuo longc meih nyei biauv nyei deic-zeiv. Gorngv meih yie tov nzunc liuz nor, meih dieh nzunc aengx da'nqaang mingh tov naaic mv duqv aqv. Ninh mbuo oix maaih bun gormx naaiv lungh ndiev, mv zeiz lungh ndiev mv baac yietc norm deic-bung nyei mienh maanh baeqc fingx. Liuz nor naaiv hungh jaa nyei za'gengh baeqc baeqc duqv hnangv, mv zuqc ndortv nyaanh aqv. Ok. Meih tov liuz ninh mbuo ziouc naaic fungx baeqc zaqc mingh meih nyei biauv, baeng zaqc mingh meih biauv, mv zuqc daaih naaiv zorqv. Liuz dongh meih mbuo hiuv duqv maaih fu'jueiv wuov deix fai fun-faqv wuov deix heuc ninh mbuo tengx meih mbuo mingh tov yiem naaic oc. Gorngv dangh maaih hnyouv naaic nor, dangh wuov ziangx liuz naaic yie mbuo yietc duqv nyei. Naaiv domh mbuo, buatc mbuo nqaapv jienv fangx nyei oc. Longx nyei nqaapv jienv fangx liuz nzengc mingh, jangx duqv mienh haaix lorz buatc naaic. Jiex daaih mbuo jiu-baang dingc daaih maaih wuov daux gaux muonz orqc, Wednesday, 4 mong, Wednesday lungh muonz zanc. Mv zeiz daaih naaiv leiz-baaix dorngh, mv baac yiem Zoom. Ok, ih jaax hnoi maaih za'eix bun mbuo, mv gunv yiem haaix, mv gunv maaih baengc, mv baac mbuo maaih ziangh hoc, ziangh hoc bun mbuo gapv zunv. Liuz nor, ih norm leiz-baaix mv gaengh dingc gorngv Zoom nyei number haaix nyungc, diex norm leiz-baaix yie mbuo box bun mbuo hiuv duqv aqv. Liuz yie mbuo aengx oix njaaux dongh meih mbuo haaix dauh mv haih nongc Zoom wuov. Zoom naaic se yiem meih mbuo nyei phone yaac duqv, yiem mbuo iPad yaac duqv, yiem mbuo computer yaac duqv, mbuo haih bieqc daaih gapv zunv caux yie mbuo jiu tong, hoqc Ging-Sou fai daux gaux oc. Liuz aeqv, dieh norm leiz-baaix, zoux ziangx leiz-baaix liuz, yie mbuo maaih mienh yiem wuov maengx nyanc hnaangx dorngx wuov njaaux meih mbuo hnangv haaix nor nongc naaic Zoom. Meih mbuo nongc meih mbuo nyei iPhone fai mbuo nyei Android fai mbuo nyei iPad fai da'jiex daaih liuz yie mbuo njaaux mbuo longc. Taux naaic nor yie mbuo maaih ziangx ID bun mbuo hnangv haaix nor bieqc daaih caux yie mbuo jiu tong. Liuz mbuo jangx jienv mbuo dorh mbuo nyei phone daaih nor, mbuo qiemx zuqc nongc mbuo nyei Apple ID caux mbuo nyei Gmail. Gorngv mbuo maaih Android wuov nyungc phone nor, mbuo nongc qiemx zuqc mbuo nyei Gmail dongh mbuo hnangv haaix nor bieqc mbuo nyei phone wuov. Liuz yie mbuo mbenc ziangx liuz taux ziangh hoc, taux ziangh hoc dongh wuov daux gaux nyei norm ziangh hoc mbuo zatv norm lengc hnangv ninh ziouc wuov bieqc nyei, mv zuqc mingh mbienv naaiv mbienv wuov hnangv nor oc. Se gorngv njiec gorngv se gorngv gauh longx nor mbuo maaiz duqv iPad nor gauh longx, iPad ninh gauh hlo deix oc, mbuo duqv mangc doic lorqc haaix. Dangh se gorngv ninh mbuo taan wuov Ging-Sou mbuo mangc duqv buatc nyei oc. Mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ih hnoi bun yie mbuo daaih gapv zunv nyei, Ziouv bun yie mbuo maaih waac siangx nyei, mv gunv lungh baang ndau mbienv deic-bung maaih ziex nyungc baengc, mv baac yie mbuo mv deix Ziouv beu jienv yie mbuo maaih baengh orn nyei, bun yie mbuo daaih taux naaiv. Ih hnoi yie mbuo oix laengz zingh Ziouv, yie mbuo zorqv norm ziangh hoc fungx nzengc bun Ziouv, bun yie mbuo maaih baaux nzung maaih sing qiex ceng meih nyei Ziouv, Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc nyei, bun yie mbuo maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv muangx Ziouv nyei kuv fienx oc. Ih ndorm yie mbuo tov Ziouv ceix fuqv bun yiem naaiv nyei yietc zungv mienh muoz-doic yiem lungh ndiev duqv buatc yie mbuo norm leiz-baaix. Ziouv aac, tov meih ceix fuqv bun mbuo. Tov Ziouv nyei Singx Lingh yiem dauh dauh nyei hnyouv, bun dauh dauh mienh maaih orn hnyouv, maaih wangc siangx, aengx maaih laengz zingh nyei hnyouv zipv Ziouv oc. Ih ndorm yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun meih. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Baengh orn norm oc, duqv buatc mbuo mienh muoz, jiu-baang mienh muoz nzuonx taux. Ndau wuov caux jienv zoux leiz-baaix, yie mbuo ganh i hmuangv naaic yie mbuo jiex daaih yie mbuo mingh nziaauc liuz nor yie mbuo piatv zuqc camv nzunc deix nyei. Mv baac yie mbuo jangx mbuo camv nyei liuz maaih deix yie nzuonx daaih yie oc nyei gong beqv oc, yie mbuo mingh guangc ziangh hoc camv mingh nziaauc lauh nor nzuonx daaih gong beqv, zuqc zoux gong nor mv baac hiuv duqv gorngv yie mbuo la'kuqv lorqc, mv la'kuqv jiu-baang, hnamv jiu-baang nyei liuz, gorngv mv haih daaih mv taux yie mbuo yaac mangc, yie mangc dienx taaih camv nyei oc, every morning, yie naaic morning person, yie naaic lungh ndorm sin nziouv nyei mienh, yie mv haih, yie ndongc haaix hnangv nor baac yie jiez sin nziouv nyei, liuz nor yie muangx. Liuz laengz zingh mbuo mienh muoz zungv se buatc dauh dauh baengh orn nyei. Ndau dongh jiex daaih mv kang baengc naaiv se second one dongh mv kang norm se mv ndongc haaix hniev liuz, mbuox mbuo yietc zungv orn hnyouv mbuo mv duqv ba'laqc gamh nziex cung buatc muoz-doic fai nziaauc doic mbuo naaiv gunv daaih oc. Liuz mbuo se mbuo daaih zoux mbuo buonc oc, mbuo liuz fungx bun Tin-Hungh. Naaic se baengc nyei jauv se mangc mv buatc nyei ga'naaiv yiem nziaaux daaih oc. Liuz nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Tin-Hungh nduqc dauh buatc hnangv, mbuo naaic mangc mv buatc. Liuz mbuo zoux mbuo buonc liuz mbuo yaac bungx hnyouv bun ninh, ninh goux mbuo nyei, ninh bun mbuo hnangv gorngv mbuo haih buangh deix, mbuo buangh zuqc mbuo yaac duqv orn ganh dauh hnyouv. Nyei fu'jueiv buangh nyei, nyei fu'jueiv naaic, ninh mbuo yie maaih biei dauh fu'jueiv buangh oc. Nyei nyaam, nyei dorn i hmuangv caux nyei faix i dauh, ninh mbuo caux yie mbuo yiem. Liuz ninh mbuo nzuonx daaih yie mbuo mv bun ninh mbuo daaih. Ninh mbuo mv bun daaih biauv, za'gengh okay laah, ninh zorqv hnyouv mbei, ninh daaih mv bun bieqc biauv, gorngv meih mv zuqc haaix doqc niaa, ninh zungv mingh zoux gong duqv mi'aqv oc. Liuz nor, lou, mv deix hnoi nor yie daaih, yie mingh ninh mbuo mingh duqv liuz mbuox mbuo yietc zungv. Naaic mbuo sin yietv expose jiex liuz nor, hnamv daaih hingh mi'aqv nyei, mbuo nyei immune system borngz duqv, mbuo mv duqv gamh nziex oc, daaih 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 nyei liuz. Jiez sin baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo yiem haaix norm qangx yie haiz baac mbuo nduov wuov maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem, mbuo bungx hnyouv ninh, ninh goux mbuo, liuz mbuo jienv jiex mbuo lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh, ninh mv bun guangc mbuo oc. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh nyungc. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh nyungc. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc juangc jienv nziaamv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh nyungc. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo haiz Ziouv Giduc nyei nyungc, bun mbuo naanc jienv mbuo bun lungh ndiev mienh hiuv, mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh nyungc. Mbuo lomh Ziouv Giduc dongh diuh nyungc. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh nyungc. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc juangc jienv nziaamv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh nyungc. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo haiz Ziouv Giduc nyei nyungc, bun mbuo naanc jienv mbuo bun lungh ndiev mienh hiuv, mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh nyungc. Ziouv haiz mbuo oc. Ziouv caux mbuo dongh yiem, yiem naaiv yiem haaix. Zingh weic zuqc cing-nzengc mbuo dauh Ziouv caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Ninh gueic jiex ninh nyei nza'hmien, longc hnyouv taaih gamh nziex ninh. Ninh maiv maaih yietc deix zuiz, yie Zien nyei oc, Tin-Hungh za'gengh caux mbuo dongh yiem. Gunv mbuo buangh haaix norm qangx, mv nyungc baengc gorngv ndongc haaix, mv baac hnoi-hnoi janx gorngv haeqv jienv mbuo, mv baac yie bungx mbuo bungx hnyouv mbuo. Yie gorngv zanc yie mbuo ih hmuangx, yie mbuo ndau wuov yie mbuo bungx duqv hnyouv yiem Ziouv nyei, ndau wuov yie mbuo mv gamh nziex. You know why mv gamh nziex? Hnangv gorngv Tin-Hungh taux ziangh hoc dorh mbuo mingh aqv nor, mv gunv mbuo yiem haaix norm qangx, mbuo ndongc haaix protect mbuo yiem haaix, mbuo haih mingh nyei orqc. Liuz nor, hnangv gorngv gengh taux mbuo ziangh hoc ninh beu jienv mbuo nyei, mbuo yiem hnangv nor nor, mbuo maaih lamh hnamv nyei mingh nor, mbuo bungx duqv hnyouv nyei nyei aqv. Yie mbuo yaac simv nyei lorqc, yie mbuo mv mingh caux haaix dauh. Yie mbuo ih hmuangx naaic yie mbuo mingh hnangv yie mbuo ganh mingh yangh jauv fai yie mbuo mingh haaix ndau mingh haaix yie mbuo mv baac daaih simv nyei, mingh haaix yie daaih paav zaanv buang jienv nzuih. Mv baac oix zuqc mbuo bungx hnyouv gaengh orn mbuo hnyouv duqv gamh nziex sung se gorngv liemh leiz-baaix maiv doic daaih orqc. Liuz nor, hiuv duqv Tin-Hungh caux nzieqc nzingc caux mbuo yiem naaiv, yiem naaiv cuotv yiem haaix caux mbuo dongh waac yiem orqc. Weic zuqc naaic personal nyei Singx Lingh dorh, weic zuqc lengc jeiv nyei meih haih tengx yie, haih tengx meih orqc. Yiem mbuo nyei sienx fim, yiem mbuo hnangv nor, mbuo ganh hnangv nor believe ninh orqc. Nyei jiex mingh mbuo laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh ceix fuqv ceix en mbuo dorh mbuo, mbuo buonv-sin wangc siangx gengh jiex niangx ceix nyanc ceix hopv bun mbuo orqc. Mbuo laengz zingh oc. O yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, tov waac fongc horc guanh cuotv, mbuo zueiz njiec duqv oc, zueiz njiec liuz, mbuo tov fongc horc guanh cuotv. O yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, dorh ziex haic meih Ziouv. Meih za'gengh longx haic bun yie mbuo. Meih ceix en ceix fuqv bun yie mbuo, meih bun yie mbuo maaih nyanc maaih hopv. Yie mbuo gengh puix fuc mbuoqc horngh haic, Ziouv aac. Yie ganh lengc jeiv yie duqv seix meih nyei mueix. Yie tengx Janx zoux gong, yie tengx ziex nyungc fingx, ziex nyungc mienh zoux gong. Ninh mbuo yiem dieh norm deic-bung daaih, fu'jueiv doqc sou naaic doqc ninh mbuo taux yie ziex nyungc nor gorngv, za'gengh aqc haic yiem ninh mbuo deic-bung, gengh noic duqv daaih taux ninh mv oix nzuonx aqv. Doqc liuz sou ninh mv oix nzuonx, ninh nzauh gorx mv oix nzuonx, weic zuqc naaiv deic-bung gengh kuh yiem, maaih gengh mv lueic hnangv, mbuo haih lorz duqv nyanc lorz duqv hopv nyei. Ziouv aac, naaiv hnangv meih zinh ndaangc meih nyei loz-ngaengc buv Ging-Sou gorngv promised land wuov orqc, Mose dongh Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun ninh baeqc fingx duqv bieqc naaic. Ziouv aac, naaiv yie mbuo gengh duqv longx haic yiem, yie mbuo jangx taux meih. Naaiv mv zeiz yie mbuo duqv daaih, yaac mv zeiz yie mbuo bietv duqv daaih. Maiv maaih korv-lienh bun yie mbuo daaih, ceix fuqv bun yie mbuo za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei winh meih nyei buonc nzuonx zoux meih gong. Ziouv aac, bun yie mbuo duqv gamh nziex seix gunv seix meih nyei mueix, bun yie mbuo zieqv duqv meih nyei waac fai zoux jienv mingh, zoux gaengh taux tov meih bun hnyouv qaqv Singx Lingh bun ninh mbuo henv jienv henv jienv faaux oc, weic zuqc yie mbuo gengh qiemx zuqc. Ndau wuov meih tengx yie mbuo, meih aac zuqc buatc yie mbuo hnyouv haaix nor ziepc zuoqv nyei hnamv meih nzuonx, bun yie mbuo zingx hnyouv nyei bun meih. Yie mbuo daux gaux koi yie mbuo hnyouv dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Yie tov fongc horc, yie hnyouv caux yie nyei sin bun Ziouv Yesu, ninh daaih tengx yie ndortv zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun njien-youh baengh orn dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. Yie tov fongc horc, lungh-lungh lungh nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc, sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Tov goiv goiv hnyouv, gengh kaux Tin-Hungh nyei en, Sou jienv baaux nqa'haav laai diuh oc. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzaeng hnamv meih. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Maiv gunv ziangh fai daaih, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc hnyouv yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac yaac caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzaeng hnamv meih. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Maiv gunv ziangh fai daaih, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac yaac duangh caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Yie ziangh weic gorngv waac yaac duangh caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Baengh orn siang-hnyangx oc. Laengz zingh haic ndau wuov dorh nzung guanh bun mbuo jangx taux oc, nzung nyei waac gorngv, maiv gunv ziangh fai daic oc, mbuo ndau wuov ziangh se weic Giduc oc, daic zungv duqv gauh longx. Bun mbuo orn hnyouv mbuo oc, hnangv jangx la'guaix gorngv nor, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc baengc hnyouv ndongc haaix, mv baac mbuo maaih hnamv yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ndau wuov bieqc siang-hnyangx daaih zungv ndau wuov yaac haaix lamh dorngx aqv nor, ndau wuov yaac lauh deix mv duqv buangh jiu-baang doic weic ndau wuov naaiv maaih holiday daaih mingh naaiv mingh wuov oc. Liuz nor a'hneiv haic, ih hnoi duqv daaih taux buangh mbuo yietc zungv. Ndaangc mbuo ndau wuov jiez gorn mangc Ging-Sou nor, mbuo tov Tin-Hungh dorh mbuo oc. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv gengh longx haic bun yie mbuo, Ziouv gengh hnamv yie mbuo. Mv gunv gorngv baamh gen goiv yienc hnangv haaix nor, yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv caux se zoux hlo jiex yiem tin-dorngh, ziux goux nzengc yietc zungv maanc guoqv maanc doic, bun yie mbuo dauh dauh mienh yiem naaiv baamh gen, Ziouv zungv mangc taux, Ziouv zungv hnamv yie mbuo, bun yie mbuo haih bungx hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh. Ziouv mv goiv yienc, Ziouv se yietc liuz yiem gorn taux mueiz, bun yie mbuo maaih lamh hnamv yaac maaih lamh kaux wuonv. Ih hnoi bun yie mbuo zaah mangc Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih zipv duqv Ziouv nyei cong-mengh, yaac haih zipv duqv Ziouv nyei waac daaih orn yie mbuo nyei hnyouv ei jienv zoux, haih duqv zipv duqv Ziouv nyei fuqv. Yaac lengc jeiv nyei tov Ziouv dorh yie gorngv Ziouv nyei waac, bun yie haih gorngv daaih, gorngv duqv mengh yaac gorngv duqv zien ei Ziouv, dorh Ziouv nyei waac daaih, ndau wuov gorngv bun jiu-baang mienh, bun ninh mbuo haih zipv duqv Ziouv nyei waac, yaac bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih. Yie se tengx meih doqc meih nyei waac hnangv, bun yie zoux nyei nyungc-nyungc yie ganh se wuov zuiz-mienh mv puix duqv, mv baac Ziouv zungv guangc nyei zuiz. Weic laaix Ziouv nyei en yie cingx daaih haih duqv daaih fu-sux Ziouv. Yie laengz zingh Ziouv bun yie yaac wuov haih tiuv, bun yie haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh aengx haih hlo faaux yiem yie zoux nyei nyungc-nyungc. Yie laengz zingh Ziouv. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Bun mbuo jangx taux gorngv taux siang-hnyangx. Siang-hnyangx naaiv gauh camv naaic, wuov pou-tong mbuo mienh nor, mbuo zaah mangc nzuonx daaih wuov hnyangx, nzuonx daaih wuov mbuo zoux taux haaix nyungc, janx waac gorngv evaluate oc, bun mbuo mangc deix taux. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo buatc nyei sin fin-saeng ninh gorngv taux gorngv siang-hnyangx siang-hnyouv oc. Nor, ndo wuov gauh camv, mbuo baamh mienh aah, mbuo oix mauv gorngv yie bieqc siang-hnyangx naaic, mbuo oix mauv gorngv tiuv improve fai mbuo mangc gaax zorc haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc oc. Ndo wuov gauh camv, ndo wuov mbuo baamh mienh aah, mbuo mangc taux da'yietv zorc taux mbuo buonv-sin, mbuo aengx oix exercise, oix gauh henv, aengx gauh longx. Maaih deix ndo wuov mauv duqv siang-gong fai ndo wuov lorz duqv gong gauh longx deix tengx mbuo. Ndo wuov maaih ziex nyungc nyei oc. Ndo wuov yie ganh nyei nza'hmien buonc, yie duqv ih hnyangx guon nyei Facebook. Guon nyei Facebook liuz, ndorm niouv jienv cie daaih taux naaiv, buatc nyei phone pop up daaih gorngv, o, mv norm leiz-baaix naaiv yie mv mangc nyei phone zoqc njiec 4 โมง, 44%. Yie zungv peix fuc gorngv, yuv, yie longc naaiv biei norm ziangh hoc yiem norm leiz-baaix naaic mangc naaic phone. Laaix guon naaiv Facebook yie zungv guangc liuz biei norm ziangh hoc. Mv deix biei norm ziangh hoc naaiv gengh jaaix haic oc. Mbuo zieqv duqv, mbuo yaac duqv gorngv jiex gorngv ziangh hoc naaiv, nduov dauh dauh maaih fih hnangv mbuo mv haih maaiz oc. Nor bun yie zieqv duqv, nor norm hnyangx yie nduov mauv jienv gorngv oix guon Facebook. Mv baac dingc hnoi mangc gaax hiking nor nziex zuqc an deix hiking nyei fangx oc. Oix siou liouh, oix siou liouh nqa'haav hingv mbuo gox daaih mangc. Nduov, ih zanc nor juangv deix daaih gaengh hiking nor nziex gaengh an, mv baac dingc hnoi mangc gaax. Nduov, naaiv se yietc nyungc oc, yietc norm nyungc zeiv bun mbuo zieqv duqv. Nor mbuo dauh dauh mienh aah, mbuo horpc zuqc hnangv nor zaah mangc nyei. Mbuo bieqc siang-hnyangx naaiv, mbuo ganh zaah mangc taux mbuo nyei nza'hmien buonc. Mbuo ganh zaah mangc taux mbuo nyei hmuangv doic, zaah mangc taux mbuo nyei gong, mbuo maaih saeng-eix deix, mbuo zaah mangc taux mbuo nyei saeng-eix. Mangc gaax bieqc siang-hnyangx daaih mbuo hnangv haaix nor haih zoux, nduov wuov ceix duqv mbuo ganh gauh longx, mbuo nyei lingh wuonh hlo, mbuo maaih nduov wuov sin zaangc maaih wangc siangx, mbuo nyei hmuangv doic jiu tong duqv gauh longx la'haaix oc, yietc zungv nyei nyungc. Nor ih hnoi lengc jeiv nyei yie oix dorh mbuo mangc taux nduov wuov zinh nyaanh nyei jauv oc. Gauh camv se bieqc siang-hnyangx naaiv mbuo mbenc, nduov wuov yie mbuo a'hnoi jiu-baang gong-mienh yietc zungv duqv gapv doic yiem wuov Zoom oc, duqv mangc taux nduov wuov mbuo hnangv haaix nor longc mbuo jiu-baang nyei zinh nyaanh, mangc taux budget, yie mbuo buangh duqv i nzunc aqv. Mv baac mv gaengh njiec ndongh fai mv gaengh final oc. Liuz yie mbuo aengx zuov jienv maaih yietc kang, nduov wuov, liuz yie mbuo aengx zaah mangc longx deix liuz yie mbuo dingc daaih nor, nduov wuov, zuov yie mbuo mbenc ziangx nor, yie mbuo oix dorh daaih porv bun mbuo jiu-baang duqv hiuv gorngv jiex daaih wuov longc mbu'ziex liuz aqv, bieqc siang-hnyangx naaiv yie mbuo aengx mbenc daaih longc mbu'ziex. Nor ih hnoi gorngv taux nduov wuov Ging-Sou hnangv nor njaaux mbuo longc zinh nyaanh. Mbuo longx-longx zaah mangc Yesu njaaux nyei nduov wuov waac-gouv la'haaix parable wuov oc. Ninh nduov wuov gorngv taux zinh nyaanh camv nyei. Ninh gorngv taux zinh nyaanh gauh camv taux ninh gorngv taux wuov deic nyuoqc fai tin-dorngh. Ninh nyei nduov wuov gouv parable maaih camv nyungc nyei njaaux taux mbuo hnangv haaix nor longc zinh nyaanh, hnangv haaix nor nduov wuov ziux goux taux zinh nyaanh nyei jauv. Liuz mbuo jiex daaih mbuo duqv gorngv taux gorngv leiz maaih leiz-latc, leiz maaih ziex nyungc leiz oc. Liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo baamh gen naaiv mbuo maaih leiz hnangv gorngv janx waac gorngv the law of gravity wuov, naaic mv haih tiuv oc. Bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nduov wuov zaah mangc hnangv gorngv naaiv lungh ndiev naaic ninh junh nyei, mv baac mbuo souv jienv naaiv yaac mv ndortv oc. Naaic se Tin-Hungh zoux daaih nyei, ninh maaih ninh nyei gorn-ndoqv yiem naaic. Nduov wuov hnangv gorngv mbuo doqc sou wuov deix, scientist wuov deix, mbuo bieqc hnyouv taux gorngv the law of physics oc. Mbuo zieqv duqv naaic maaih leiz-latc, maaih gorn-ndoqv taux naaic Tin-Hungh ninh mbenc ceix naaiv baamh gen, ninh ceix mbuo mienh naaiv, ninh an ziangx nzengc mv deix bun mbuo zuotc duqv. Hnangv nor nor bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv ninh maaih leiz fai maaih gorn-ndoqv taux longc zinh nyaanh nyei jauv yiem naaiv baamh gen. Ging-Sou ninh yaac njaaux camv nyei yiem naaic. Liuz oix gorngv taux naaiv weic zuqc bun mbuo zieqv duqv gorngv, mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh zeix mbuo daaih liuz nor, Tin-Hungh aengx zeix zinh nyaanh daaih bun mbuo longc yiem naaiv baamh gen ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix, ei jienv ninh nyei gorn-ndoqv nor, mbuo maaih taaih-baengh, mbuo maaih kuh yiem oc. Liuz se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux naaic, mbuo dorh daaih longc dorngc fai mbuo dorh daaih mauv dorngc nor, zoux hoic zuqc mbuo ganh, zoux hoic zuqc mbuo ganh nzauh, zoux hoic zuqc mbuo ganh ndau wuov maaih nyauv nyei jauv oc. Gauh camv, yie yaac oix ndau wuov gorngv deix gorngv bun mbuo zieqv duqv gorngv, yie mv hiuv nzengc mbuo dauh dauh ndau wuov jiu-baang mienh nyei ndau wuov hnangv haaix nor longc zinh nyaanh la'haaix naaiv yie mv hiuv oc. Aeqv, liuz naaiv yie ei naaiv Ging-Sou njaaux jienv mingh nor bun mbuo bieqc hnyouv taux se gorngv zuqc meih mbuo zieqv duqv gorngv naaiv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo Ging-Sou nyei waac. Yie mv zeiz gorngv hiuv nzengc mbuo nyei jauv daaih mangc jienv mbuo gorngv oc. Ndau wuov Ging-Sou ninh njaaux taux zinh nyaanh, se gorngv mbuo ei jienv naaiv zoux nor, mbuo longc duqv horpc liuz, mbuo yaac ndau wuov maaih njien-youh orn-lorqc. Naaiv yaac mv zeiz gorngv taux gorngv haaix dauh benx butv-zoih jomc. Ninh mv gorngv taux naaiv oc. Ninh nyei principle, ninh njaaux mbuo, nor mbuo ei jienv naaiv zoux nor, mv gunv gorngv mbuo maaih nyaanh camv maaih nyaanh zoqc, mv baac mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei baengh orn, haih duqv Tin-Hungh nyei njien-youh. Hnangv nor naaiv longx haic, bun mbuo dauh dauh haih zipv duqv, bun mbuo dauh dauh haih zuotc. Yie ganh nyei nza'hmien buonc yie yaac zuotc duqv camv gorx yiem naaiv oc. Yie feix duqv gorngv zinh ndaangc yie lunx wuov, maaih mienh dorh mv deix Ging-Sou, dorh mv deix principle daaih njaaux yie, bun yie zieqv duqv oc. Mv baac mv haih fungc zoux. Zinh ndaangc lunx mbuo zoux dorngc liuz, ih zanc mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux dorngc, mbuo daaih maanc zorc zoux longx oc. Hnangv nor naaiv oix bun meih mbuo, mv gunv gorngv gox fai lunx oc, se gorngv mbuo ih hnoi zuotc duqv zieqv duqv mbuo zoux dorngc nyei nor, mv zaih oc, mbuo aengx haih tiuv orn hnyouv mbuo, haih tiuv haih zorc daaih bun mbuo mangc gaax hnangv haaix nor ziux goux taux mbuo nyei zinh nyaanh, hnangv haaix nor mauv, hnangv haaix nor longc, hnangv haaix nor yiem mbuo zoux gong wuov oc. Maaih juqv nyungc oc. Da'yietv nyungc oix bun mbuo zieqv duqv ndau wuov da'yietv nyungc se bun mbuo jangx taux oc, jangx jienv Tin-Hungh benx yie nyei ceix en nyei gorn-ndoqv oc. Bun mbuo zieqv duqv mbuo zoux gong duqv zinh nyaanh, mbuo zoux saeng-eix duqv zinh nyaanh, mv deix naaiv naaic mv zeiz mbuo oc. Nyungc-nyungc mbuo maaih naaiv Tin-Hungh bun daaih. Da'yietv mbuo Giduc mienh mbuo zuqc zieqv duqv gorngv gorn-ndoqv naaiv mbuo yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Hnangv nor naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo maaih gong longx liuz mbuo zornc duqv nyaanh camv, bun mbuo zieqv duqv mv zeiz ceng mbuo ganh gorngv naaiv mbuo zornc daaih oc. Aeqv, liuz yaac hnangv gorngv mbuo ndortv gong, yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv mv duqv ba'laqc nzauh jiex jaax oc, weic zuqc gorn-baengx naaiv yiem Tin-Hungh daaih, mbuo bungx hnyouv yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh. Liuz nor, ndau wuov hnangv gorngv gong ndortv, Ging-Sou gorngv taux gorngv yietc norm gaengh guon maaih norm gaengh haih koi bun mbuo, weic zuqc zoux haaix nyungc? Mbuo mv zeiz kungx bangc mbuo gong, mv norm gong hnangv. Mbuo bangc mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo bungx hnyouv taux mbuo Ziouv Tin-Hungh, ninh liuc leiz mbuo, ninh ziux goux mbuo, ninh dorh mbuo. Se gorngv mbuo za'gengh bieqc hnyouv naaiv, mbuo yaac sienx naaiv nor, Tin-Hungh ninh mv bungx guangc mbuo oc. Liuz nor, mv duqv la'kuqv taux naaiv, jangx taux naaiv oc. Ging-Sou waac maaih camv nyei gorngv taux naaiv, ndau wuov dengv taux naaiv oc. Nzamc Leiz-Latc ninh gorngv, Always remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth. Oix zuqc jangx jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, bun meih mbuo maaih banh zeic hnangv naaiv nor butv zoih daaih. Mbuo maaih banh zeic ih zanc, la'guaix gorngv taux mbuo naaiv Mienh Guoqv deic-bung, bun mbuo, yie mangc daaih ih zanc mbuo mienh daaih taux naaiv ih jaax mienh za'gengh maaih mienh benx camv haic oc. Ziex dauh fin-saeng duqv gorngv taux gorngv Meiv Guoqv mienh fingx dongh mbuo mv fingx mienh naaiv ih zanc naaiv maaih mienh benx mienh camv haic oc. Bun mbuo mv duqv la'kuqv taux Tin-Hungh bun wuov banh zeic mbuo, bun qaqv mbuo oc, yaac aengx bun opportunity mbuo duqv taux naaiv Meiv Guoqv daaih, mbuo se daaih maaih qangx haih bietv duqv nyaanh camv. Mv baac mv duqv la'kuqv oc. Se gorngv Tin-Hungh mv bun mv deix banh zeic mbuo, mv bun norm qangx mbuo, mv dorh mbuo taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung nor, mbuo mv haih duqv ndongc naaiv njien-youh. Bun mbuo mv duqv la'kuqv naaic. Da'yietv. Da'nyeic, Lomaa ninh yaac hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, Weic zuqc Tin-Hungh zeix maanc muotc daaih, maanc muotc kaux ninh cingx daaih haih yiem oc. Bun mbuo zieqv duqv gorngv gorn-ndoqv yiem Tin-Hungh daaih, yaac weic ninh yiem, caux ninh yiem liuz weic ninh yiem oc. Mbuo oix zuqc yietc liuz ceng Tin-Hungh taux maanc guoqv maanc doic. Nyungc-nyungc yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh daaih, bun mbuo mv duqv la'kuqv. Liuz mbuo duqv, mbuo yaac ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Doix zuqc mbuo mv duqv, mbuo nyei gong ndortv fai mbuo nyei za'eix ndortv, bun mbuo mv duqv namx hnyouv cung, mbuo bungx hnyouv mbuo Ziouv Tin-Hungh, ninh aengx maaih dieh nyungc daaih haih tengx mbuo gauh longx jiex. Hnangv nor naaiv se longx haic bun mbuo, orn hnyouv mbuo, yaac bun mbuo zieqv duqv. Ndo wuov mv gunv gorngv mbuo yiem haaix bouc, mbuo ndo wuov ih zanc qiemx zaeqv camv fai kouv fai maaih haaix nyungc, mbuo bungx hnyouv mbuo Ziouv Tin-Hungh, ninh ziux goux mbuo, ninh bun mbuo aengx haih lorz duqv siang, aengx haih lorz duqv daaih jiex duqv mingh. Da'nyeic kang, da'nyeic kang bun mbuo zieqv duqv mbuo zuqc taaih mbuo Ziouv Tin-Hungh, tongx nimc bun Tin-Hungh ndaangc. Naaiv mbuo gorngv camv nzunc, mbuo duqv gorngv camv oc, mbuo gorngv taux ziepc gouv wuov. Mbuo Giduc mienh, Ging-Sou njaaux taux mbuo, Tin-Hungh, Yesu njaaux taux mbuo gorngv, mbuo duqv nyei zinh zoih, mbuo zuqc taaih mbuo Ziouv Tin-Hungh, bun nzuonx yietc gouv ziepc gouv bun ninh. Mbuo yaac zieqv duqv gorngv Tin-Hungh ganh ninh mv qiemx zuqc oc mbuo nyei zinh nyaanh. Ninh oix mangc mbuo nyei hnyouv, oix mangc gaax mbuo ziepc zuoqv nyei fai. Mbuo lengc jeiv nyei zorqv cuotv mv deix daaih mbuo fu-sux ninh, bun ninh, ninh zieqv duqv gorngv mbuo hnamv ninh, mbuo taaih ninh, mbuo muangx ninh nyei waac. Yaac ninh yaac zieqv duqv, mbuo bun mbuo zieqv duqv gorngv naaiv aqv, weic laaix Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo daaih, mbuo sai-dorng naaiv daaih taaih ninh. Ging-Sou yaac njaaux taux mbuo fongc horc mv deix ziepc gouv naaiv, ndo wuov benx buoqc zaangc, benx buoqc zaangc. Mbuo zuqc dorh daaih naaiv leiz-baaix, mbuo zuqc fongc horc naaiv leiz-baaix. Liuz nor, ndo wuov maaih deix mbuo bieqc hnyouv dorngc deix dongh naaic. Hnangv gorngv mbuo nyei nyaanh naaic mbuo daaih mingh tengx mienh jomc mienh fai tengx ganh nyungc charity wuov naaic, mv funx tithing, naaic se mv zeiz buoqc zaangc oc. Naaic ndo wuov mbuo hnyouv jangv fai mbuo nzie taux ganh dauh hnangv. Jiex daaih wuov la'guaix gorngv, ndo wuov mv zuqc fongc horc aqv. Ninh dorh nyaanh mingh zoux Tin-Hungh gong, zoux naaiv zoux wuov, yie mbuox ninh gorngv naaic mv zeiz oc. M'deix naaic ganh ca'lengc. Mbuo buoqc zaangc naaic mbuo gengh zuqc dorh taux naaiv daaih, dongh mbuo buoqc zaangc ziangh hoc mbuo fongc deix, fongc horc mv deix nyaanh caux jienv. Liuz fongc horc mbuo nyei sin, fongc horc mbuo nyei lingh wuonh, fongc horc mbuo nyei qaqv, mbuo ndo hnamv nyei zoux gong nyungc-nyungc oc bun mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv camv nyei taux naaiv oc, Cong-Mengh Sou, Cong-Mengh Waac, oix zuqc longc meih nyei zinh zoih caux meih nyei yietc zungv gaeng-zuangx nyei daauh torngx biouv taaih Ziouv. Hnangv naaic meih nyei lamz ziouc buangv nzengc, meih nyei diuh ongx maaih a'ngunc diuv buangv mienz cuotv. Da'yietv torngx bun mbuo, ninh gorngv taux da'yietv torngx bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo fongc horc naaic mbuo zuqc nduov longc jienv jiex yiem mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo nduov zanv oc, mbuo zorqv nyaanh daaih bun mbuo Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc gorngv longc jienv jiex. Mbuo mv hnamv taux longc haaix nyungc ndaangc. Mbuo yietv duqv nyaanh daaih naaiv, mbuo zuqc hnamv taux fongc horc Tin-Hungh ndaangc. Bun mbuo daaih naaic daaih longc jienv taux naaic, weic zuqc mbuo taaih ninh hnangv nor, ndongc naaic, ndongc naaic nyei jienv oc. Aengx nzamc leiz-latc ninh yaac hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, weic bun mbuo, weic bun meih mbuo hoqc lingc zaangh zanc taaih Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh oc. Naaiv mbuo, the purpose of mbuo taaih naaiv bun mbuo njaaux mbuo oc, zieqv duqv gorngv Ziouv naaic zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor naaiv ninh se daaih, ndongc wuov yiem, ndongc wuov siang-ngaengc buv wuov, Baulo ninh duqv njaaux taux gorngv norm-norm leiz-baaix, norm-norm leiz-baaix loz-hnoi wuov naaic ninh mbuo zoux liangx-ndeic fai zoux maaiz maaic, yietc norm leiz-baaix ninh mbuo duqv mbu'ziex ninh zorqv cuotv daaih ca'lengc aqv naaic oc. Mbuo ih jaax yiem naaiv Meiv Guoqv gauh camv naaic, mbuo ei mbuo nyei paycheck oc. Mbuo ei mbuo nyei paycheck maaih deix naaic yietc nzengc nyaah hlaax nyaah hlaax nor, mbuo dorh naaic daaih gauh kuv funx nor, gauh camv naaic mbuo zoux guenx gorngv, ndongc wuov yietc hlaax mbuo bun nzunc oc. Mv baac ndongc wuov norm-norm leiz-baaix mbuo daaih naaiv, mbuo zuqc jangx taux buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo haih dorh nyaanh zinh daaih caux jienv zoux yietc nzunc, norm-norm leiz-baaix yaac duqv. Maaih deix naaic ih zanc mbuo zoux daaih ndongc wuov gauh mbienc hnangv gorngv mbuo funx mbuo nyei nyaanh wuov yietc hlaax nyeic funx nzunc oc. Mv baac Ging-Sou ninh duqv hnangv nor gorngv taux hnangv naaiv oc. Liuz, mbuo bun Tin-Hungh naaic hnangv nor, mbuo lengc jeiv nyei dongh mv deix nyaanh mbuo bun Tin-Hungh naaic bun mbuo jangx taux haaix nyungc? Maaih buo nyungc eix leiz oc. Da'yietv, mbuo gorngv laengz zingh taux mbuo nyei maengc, mbuo Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo taux naaiv daaih, mbuo se haih duqv naaiv, mbuo laengz zingh ninh, laengz zingh ninh dongh jiex daaih jauv ninh ziux goux mbuo. Da'nyeic, ndongc wuov mbuo yaac laengz zingh ninh taux dongh ih zanc norm ziangh hoc present naaiv oc. Liuz bun ninh, bun ninh zieqv duqv gorngv ih zanc norm ziangh hoc mbuo nyei maengc yiem naaiv naaiv, mbuo funx gorngv mbuo Ziouv Tin-Hungh longc jienv jiex bun mbuo. Liuz da'faam aengx nuqv taux wuov ndaangc mv gaengh taux ziangh hoc wuov oc. Zieqv bun Tin-Hungh yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh. Mbuo haiz nyaanh zietc nyei, nyaanh zoqc, nyaanh mv gaux longc, mv baac mbuo bungx hnyouv nyei, mbuo zoux mbuo nyei buonc ei Ging-Sou. Naaiv maaih taux mv deix buo nyungc eix leiz yiem mbuo nyei maengc oc. Liuz nor, se gorngv mbuo mv buatc norm fangx nor, nduov wuov orn hnyouv mbuo buatc taux naaiv. Haaix zanc mbuo fongc horc maaih mv deix buo nyungc eix leiz, mbuo laengz zingh taux Ziouv dorh mbuo taux norm ziangh hoc, mbuo aengx nduov wuov biux mengh taux gorngv Ziouv da'yietv yiem mbuo maengc dongh ih zanc nyei ziangh hoc. Liuz nor mbuo aengx bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh ziouc goux mbuo qiemx zuqc longc nyei yiem wuov ndaangc mbuo mv gaengh taux wuov. Hnangv nor naaiv mbuo se daaih ziepc zuoqv hnyouv nduov wuov fongc horc bun mbuo Ziouv Tin-Hungh. Maa^laa^kai oc, naaiv gorngv taux, ninh gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, meih mbuo oix zuqc dorh gauh ziepc, dorh gaux ziepc gouv nyei yietc gouv daaih dapv jienv yie nyei lamz. Gorngv taux yie nyei lamz, dongh norm dorngx naaiv storefront naaiv, storehouse naaiv. Naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv ninh nyei buoqc zaangc dorngx. Mbuo fongc horc ziepc gouv naaic, mbuo dorh daaih buoqc zaangc nyei dorngx naaiv. Mbuo yiem naaiv worship, mbuo yiem naaiv jiu-baang naaiv. Liuz aqv, weic bun yie nyei biauv maaih nyanc hopv. Mbuo naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei biauv, mbuo dorh daaih dapv jienv naaiv, ziouc zoux ninh nyei gong. Hnangv nor ninh daaih hnangv nor gorngv bun mbuo. Maaih deix gorngv naaic gaax, mbuo fongc horc naaic fongc horc mingh haaix oc. Liuz, gunv seix gaax yie maah! Meih mbuo ziouc buatc yie weic meih mbuo koi nqoi lungh nyei gaengh doz fuqv camv haic njiec daaih bun meih mbuo zungv maiv maaih dorngx gaux dapv oc. Naaiv Tin-Hungh ninh heuc mbuo seix gaax ninh. Se gorngv meih mbuo mv sienx nor, mbuo seix gaax ninh oc, ninh laengz ceix fuqv bun mbuo ndongc haaix. Naaiv Tin-Hungh nyei ngaengc waac bun mbuo, mbuo duqv gorngv jiex gorngv haaix zanc mbuo maaih Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun mbuo naaic, mbuo zoux mbuo nyei buonc, ninh zoux ninh nyei buonc nor, bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv. Liuz bun mbuo gorngv mv sienx nor, mbuo seix gaax, mbuo yaac duqv haiz ziex dauh fin-saeng daaih gorngv taux ninh mbuo zingh ginx, gorngv taux ninh mbuo gengh duqv seix jiex naaiv oc. Liuz wuov, bun orn hnyouv mbuo, bun mbuo mv zuqc gamh nziex. Liuz naaiv ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Da'faam nyungc oc. Da'faam nyungc gorngv taux gorngv, wuov zanv nyaanh. Ging-Sou njaaux camv nyei heuc mbuo zanv nyaanh oc. Zanv nyaanh liuz aengx caux invest oc, save and invest oc, bun mbuo porv mengh taux bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv. Ging-Sou, Cong-Mengh Sou, Cong-Mengh Waac ninh gorngv taux camv nyei, hiuv duqv gorngv mbuo naaic mv zeiz mienh hngongx mienh, mv zeiz gorngv yietv duqv nyaanh daaih mbu'ziex longc nzengc, mbuo zuqc zanv oc, mbuo dauh dauh hiuv duqv zanv oc. Yie zieqv duqv gorngv mbuo mienh muoz dauh dauh gauh camv jiex mbuo yiem mbuo nyei deic-bung daaih taux naaiv, mbuo doh naanc liuz, mbuo yiem mbuo deic-bung, doh naanc nyei deic-bung, jomc nyei deic-bung liuz nor, daaih taux naaiv ih zanc mbuo maaih deix baav nyaanh, yie hiuv duqv mbuo nduov wuov gauh haih zanv nyaanh. Naaiv lunx mv baan nyei naaiv hlo daaih naaiv gauh aqc duqv bun ninh mbuo zanv nyaanh oc. Mbuo mangc dongh ih zanc mbuo fu'jueiv mv baan naaiv naaic, ninh mbuo duqv kuh yiem kuh nyanc, ninh mbuo mv duqv ngorc jiex hnaangx, ninh mbuo mv duqv kouv jiex. Ninh mbuo nyei paycheck naaic maaih deix daaih taux naaic, mv gaengh taux ninh zungv daaih mingh cuotv longc nzengc mi'aqv oc. Mv baac mbuo gox deix mv baan nor, yie buatc mbuo gengh gauh haih zanv. Maaih deix zanv jiex ndaangc fai maiv doix longc oc. Maaih deix mienh gox mienh naaic maaih nyaanh camv gorx daaih jienv baengh maiv doix longc. Mv baac Ging-Sou ninh njaaux nyei, ninh njaaux gorngv mbuo horpc zuqc zanv nyaanh oc. Ninh nduov wuov, mv zeiz gorngv kungx njaaux hnangv, ninh command oc. Mbuo horpc zuqc zanv nyaanh nyei, mbuo mv zeiz horpc zuqc guaih nduov wuov daaih longc. Cong-Mengh Waac ninh hnangv nor gorngv oc, cong-mengh mienh nyei biauv maaih jaaix nyei ga'naaiv caux ga'lanv youh, mv baac mienh hngongx mienh naqv nzengc ninh maaih nyei yietc zungv oc. Bun mbuo zieqv duqv Ging-Sou gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo zornc duqv mbu'ziex mbuo dorh mingh longc nzengc nor, ninh dorh gorngv benx mbuo mienh hngongx mienh oc. Hnangv gorngv mbuo nduov maaih cong-mengh nyei mienh, mbuo zuqc maaih siou liouh oc, nyaanh naaic mbuo duqv daaih mbuo zuqc siou deix, mv zeiz daaih mingh longc nzengc oc. Jiex daaih yie duqv gorngv jiex taux oc, nduov loz-hnoi Rockefeller ninh benx jiex oc. Nduov ninh gox jiex daaih lauh haic ninh se benx jiex. Ninh longc norm 10-10 rule oc, ninh gorngv 10% naaic fungx bieqc nduov fongc horc liuz, 10% naaic zanv oc, put in savings, daaih mingh zanv liuz zengc daaih ninh daaih mingh longc deix 80%. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zanv nor, mbuo longc mv norm formula oc. Liuz nor bun mbuo zoux gong naaiv, jiex daaih wuov naaic mbuo bieqc hnyouv dorngc, yie zoux dorngc jiex hnangv nor oc. Mbuo funx gorngv mbuo duqv mbuo nyei paycheck daaih, mbuo dorh mingh bun nzengc bill liuz zengc wuov deix mbuo se daaih mingh zanv oc. Yietc liuz mv maaih zengc oc, zungv lomh mv gaux longc, zungv aengx mingh gaav oc. Liuz nor mbuo zuqc tiuv daaih hnangv nor, mbuo yietv duqv paycheck daaih mbuo zorqv 10% daaih, nduov benx ziepc buonc baeqv oc, fungx bun Ziouv Tin-Hungh liuz aengx zorqv 10% dapv bieqc mbuo 401(k) fai dapv bieqc mbuo saving. Naaiv funx gorngv mbuo zanv oc, bun mbuo ganh ndaangc. Liuz zengc daaih wuov deix liuz nor mbuo daaih mangc daaih mingh pay mbuo bill. Se gorngv zengc daaih wuov deix mv gaux pay mbuo bill nor, bun mbuo zuqc zieqv duqv gorngv naaic mbuo longc camv jiex ndaangc. Mv zeiz zuov jienv gorngv mbuo zorqv pay nzengc mbuo bill zengc daaih se daaih mingh. Hnangv nor naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zuqc tiuv mbuo longc nyei habit. Mbuo zoux gong daaih mbuo zorqv 10% fongc horc Tin-Hungh, zorqv 10% dapv bieqc mbuo 401(k) liuz wuov deix 80% mbuo mv gaux pay mbuo bill nor, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux mv horpc. Mbuo zuqc mingh tiuv dongh mbuo liemh zeih aqc nyei, mv baac mbuo zuqc daav za'eix daaih tiuv jienv mingh. Horpc zuqc deix 80% naaic gaux pay mbuo bill nyei oc. Se gorngv mv gaux nor, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zuqc tiuv mbuo longc nyei, mbuo nyei spending habit maaih nyungc hnangv norm dorngx mbuo longc mv horpc, zuqc zaah mangc gaax. Liuz manc-manc daav za'eix tiuv, hnangv mbuo qiemx zaeqv camv mbuo manc-manc oc, wuov lorz za'eix jauv sung. Mv nzunc naaiv mbuo zanv dongh deix 10% naaiv mbuo zanv jienv zanv jienv camv jienv mingh. Liuz zanv daaih zuqc hnangv haaix nor zoux? Zanv daaih mbuo zuqc invest. Ging-Sou ninh hnangv nor njaaux taux. Ninh gorngv, develop your business first before building your house. Oix zuqc zoux ziangx ga'nyiec nyei gong ndaangc, liuc leiz ziangx meih nyei lingh ndeic nqa'haav cingx daaih gomv biauv. Naaiv gueix ninh ngopv yie lauh haic, oix gomv biauv, oix gomv siang-biauv, yie mv gomv oc. Yie mv aengx oix mingh qiemx zaeqv hlo gorx mingh gomv biauv. Ging-Sou njaaux taux naaiv ninh gorngv haaix nyungc? Ninh gorngv zoux haaix nyungc, maaih haaix nyungc eix leiz naaiv, develop your business. Oix zuqc zoux ziangx ga'nyiec nyei gong ndaangc. Ga'nyiec nyei gong naaiv haaix nyungc? Dongh deix 10% mbuo zanv jienv zanv jienv daaih taux naaiv, mbuo zuqc daaih mingh invest, mbuo se daaih haih duqv nyaanh nzuonx. Ging-Sou naaiv ninh njaaux camv nyei njaaux taux naaic oc. Nyaanh naaic mbuo kungx mingh zoux gong bieqv hnangv mv gaux longc. Mbuo oix zuqc maaih ganh nyungc income hnangv gorngv mbuo bueix jienv mv baac nyaanh ninh haih aengx zornc nyaanh bun mbuo nyei. Maaih deix bieqc hnyouv taux gorngv mbuo invest in stock dorngc Tin-Hungh. Ging-Sou ninh mv gorngv taux naaiv. Yiem mbuo haih invest, yie invest naaic yie maaih norm criteria. Janx waac gorngv heuc cows oc. Ngongh wuov, mbuo gorngv ngongh nor mingh taux norm deic-bung gorngv ngongh bieqc hnyouv nyei. Da'yietv nyungc C stand for hnyouv, customer. Meih invest in stock naaic, customer zuqc benefit oc. Mbuo dorh ndau Boeing norm company daaih beiv oc. Mbuo invest in Boeing. Okay. Boeing nyei customer naaic airline oc, ninh mbuo duqv cingx daaih longx, dorh daaih longc. Okay. Da'nyeic nyungc O stand for hnyouv, owner. Dongh gong-ziouv deix ninh mbuo yaac ndo wuov duqv leiz benefit. Yiem Boeing norm example, hnangv mbuo maaiz stock yiem naaiv Boeing, mbuo mv deix naaic benx Boeing owner nzengc mi'aqv. Mbuo yaac duqv, ninh mbuo maaic duqv cuotv camv, ninh mbuo duqv leiz, mbuo yaac duqv leiz. Okay. Da'faam nyungc W stand for worker. Gong-mienh yiem naaic Boeing ninh mbuo yaac duqv gong zoux, ninh mbuo yaac duqv zinh zoih longx yiem naaic weic laaix norm gong. Liuz nqa'haav laai S stand for society. Benefit society fai mbuo maaih cingx daaih naaic oc. Mbuo maaih cingx daaih daaih mbienc bun mbuo haih ndaix jiex naaiv, haih mingh naaiv mingh wuov zoux Tin-Hungh gong, haih mingh mangc mbuo mienh muoz, haih mingh nziaauc, haih zoux nyungc. Mbuo investment, invest in stock, mbuo zuqc dorh deix criteria daaih mangc oc. Yes, maaih ziex nyungc stock mv benx. Hnangv gorngv ih zanc maaih กัญชา nyei stock oc, maaih mbiaatc maaih diuv nyei stock. M'deix mv gorngv duqv nyaanh haaix camv, mv baac yie mv laengz maaiz oc. Yie maaih dauh doic daaih mbuox yie gorngv กัญชา stock deix duqv camv haic, Yie mv laengz maaiz, yie hiuv duqv gorngv naaic mingh ceix ninh mbuo za'eix daaih cuotv mueiz naaic tengx mv duqv mienh, bun society hoic ninh mbuo oc. Bun mbuo haih ginv oc. Nor bun mbuo zieqv duqv naaiv nyaanh naaic mbuo kungx dorh daaih siou jienv dapv jienv mbuo ganh nyei personal account tengx duqv mbuo. Weic laaix hnyouv da'yietv, mbuo bieqc hnyouv taux gorngv inflation nyaanh zanc jienv mingh nor, 1000 ndorn nyaanh meih siou jienv naaic, dieh hnyangx meih 1000 ndorn naaic mv duqv 1000 ndorn aqv, duqv 900 mv bei hnangv oc. Mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc naaiv ga'naaiv jaaix zoux hnyouv, nyaanh zanc. Liuz nor mv nzunc naaiv mbuo zuqc longc nyaanh camv gorx maaiz wuov deix ga'naaiv. Zinh ndaangc naaic mbuo jangx zuqc kov daaih taux naaiv America deic-bung wuov, wuov ndau jai naaic, yietc norm jai naaic yietc ndorn maaih deix 90 cent hnangv oc. Ih zanc jai naaiv 10 ndorn, 11 ndorn, 12 ndorn oc, maaih deix zungv 15 ndorn. Nor bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zanv nyaanh daaih mv baac mbuo zuqc haih invest nyei. Liuz yaac hnangv haaix nor dongh deix nyaanh invest naaiv, mbuo daaih mingh ndo wuov ceix duqv gong bun ziex dauh mienh zoux, ceix duqv ciex ndaix cuotv daaih bun ndo wuov baamh gen mienh duqv longc tengx duqv ninh mbuo. Aeqv, liuz mbuo yaac haih mingh maaiz stock, mbuo yaac haih duqv, liuz gong-mienh ninh mbuo yaac duqv maaih ziex nyungc benefit. Naaiv Tin-Hungh oix buatc mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo dorh zinh nyaanh daaih longc naaiv tengx duqv mienh. Mbuo cuotv seix daaih mbuo mv maaih zinh nyaanh, mbuo nzuonx seix mbuo yaac mv haih dorh zinh nyaanh mingh. Mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc naaiv mbuo haih longc mv deix zinh nyaanh daaih tengx mbuo oc. Nor bun mbuo zieqv duqv. Maaih dauh fin-saeng ninh njaaux taux gorngv mbuo zuqc mangc zinh nyaanh naaic hnangv ndau buonx nor nor. Ninh gorngv, zinh nyaanh naaic meih kungx mingh siou jienv meih ganh hnangv naaic tengx duqv haaix dauh oc. Jiex daaih wuov nyei sin fin-saeng ninh gorngv taux gorngv zinh nyaanh naaic yietc dauh mienh meih kungx duqv dapv bieqc dapv bieqc hnangv nor meih zungx daaih mv haih nor zoux oc, mbeux fai? Zinh nyaanh naaic meih duqv camv daaih, meih dorh mingh reinvest tengx duqv ziex dauh, aeqv, meih yaac tengx duqv meih. Liuz beiv taux buonx hnangv buonx nor, meih dorh mingh hiaamx jienv ziex nyungc, haih tengx duqv ziex nyungc lai, ziex nyungc ndeic la'haaix longx hlo oc. Dongh norm concept bun mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv. Gorngv taux naaiv se bun mbuo zieqv duqv gorngv, ndo wuov mbuo zuqc zanv nyaanh nyei, mv baac mv zeiz zanv daaih kungx bun mbuo ganh longc hnangv, kungx siou jienv hnangv. Aeqv, mbuo kungx siou cash, kungx siou nyaanh sutv yiem mbuo biauv nor, lauh deix mbuo nyaanh sutv naaic zinc mv duqv aqv. Zoqc jienv zoqc jienv njiec, ninh purchasing power naaic ninh zoqc jienv njiec because of inflation. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv oc. Aeqv, liuz mbuo zanv jienv mingh liuz nor mbuo haih invest. Aeqv, mv zeiz gorngv yie longc naaiv stock for example hnangv, maaih ziex nyungc mbuo haih invest. Hnangv gorngv mbuo mv qiemx zuqc nyaanh da'nqaang, mbuo mv zuqc mingh invest in stock. Mbuo invest in horqc saeng, ninh mbuo doqc sou qiemx zuqc nyaanh, mbuo tengx ninh mbuo mingh Ging-Sou nyei horqc dorngh naaic, mbuo ndo wuov invest yiem tin-dorngh tin-guoqv longx haic oc. Mbuo tengx zunh kuv fienx mienh fungx nyaanh mingh bun ninh mbuo, mv deix naaiv duqv nzengc. Da'faanh mbuo mv zeiz kungx siou jienv yiem mbuo nyei houx-mbuoqc fai yiem mbuo biauv oc. Mbuo haih mingh invest yiem ziex nyungc. Naaiv Tin-Hungh oix buatc mbuo haih longc taux hnangv nor. Yesu ninh njaaux taux naaic. Mbuo jangx duqv taux oc, yiem Matv^taai ninh gorngv taux, yiem Lugaa gorngv taux, Yesu njaaux taux dongh deix buo dauh bou, mbuo jangx duqv fai duqv gorngv jiex nyei oc. Maaih dauh ninh bun 10 norm lengx, maaih dauh ninh bun biaa norm, maaih dauh ninh bun yietc norm. 10 norm caux biaa norm wuov dauh ninh mbuo aengx daaih mingh zornc, zornc duqv camv. Liuz yietc norm wuov dauh ninh zorqv biopv jienv hnangv oc. Setv mueiz nzuonx daaih, Yesu, gong-ziouv hnangv nor dau ninh mbuo, bun mbuo zieqv duqv gorngv dongh duqv 10 norm caux duqv biaa norm deix naaic, ninh mbuo aengx dorh mingh invest naaic, ninh mbuo zuqc ndo wuov ndorm-ndorm muonz-muonz zoux ninh mbuo gong, ninh mbuo zuqc ndo wuov koi ninh mbuo hnyouv, yaac take norm risk mingh zoux nyei nyei. Liuz dongh wuov yietc dauh naaic ninh dorh daaih beiv taux gorngv naaic meih mienh lueic mienh oc, meih mv zoux haaix nyungc, meih kungx duqv mingh bingx. Bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo maaih zinh nyaanh daaih naaiv mbuo oix zuqc mingh tengx ganh nyungc saeng-eix, tengx ndo wuov qiemx zuqc nyei mienh. Hnangv jangx gorngv taux buonx nor, mbuo zuqc dorh mingh haaz buonx, bun ndeic bun lai, ganh dauh nyei lai ganh dauh ndeic, bun haih hlo daaih, bun mbuo baamh mienh yiem naaiv haih duqv bangc duqv zuqc weic laaix mbuo nyei zinh nyaanh nyei gorn-ndoqv haih tengx duqv oc. Gorngv seix zaangc naaiv jiex daaih ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv zorqv buonc bun, zorqv buonc bun oc, siec dauh mienh zungv bun taux hietc dauh, weic zuqc meih maiv hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev oix maaih haaix nyungc zeqc naanc. Gorngv taux invest, gorngv taux mbuo zorqv nyaanh mingh njiec buonv naaiv naaic, ndo wuov janx waac njaaux taux mbuo gorngv mv duqv bun yietc zungv egg in one basket oc. Mbuo zuqc diversify mbuo nyei ndau wuov investment. Hnangv nor nor mbuo dorh nyaanh njiec mingh zornc naaic, mbuo mv zeiz kungx an yietc nyungc hnangv nyei. Hnangv gorngv mv zeiz an yietc norm dorngx, hnangv gorngv mbuo maaiz deix biauv fai mbuo an deix stock fai mbuo mingh tengx deix ndau wuov ganh nyungc mienh fai ndau wuov hnangv gorngv horqc saeng qiemx zuqc fai scholarship fai mission fai naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv setv mueiz naaic mbuo nyei nyaanh naaic an camv norm dorngx liuz haih tengx duqv ziex nyungc nyei. Mv zeiz nor mbuo an yietc norm dorngx hnangv doix zuqc yie maaih haaix nyungc daaih nor, ndau wuov haih ndortv nzengc fai oc. Naaiv Ging-Sou njaaux taux investment nyei jauv oc, bun mbuo zieqv duqv. Liuz, mv gunv gorngv ih zanc mbuo mangc jiex daaih wuov Boeing ninh mbuo ndongc haaix nernh oc, mv baac ninh mbuo maaih ninh cingx daaih haih waaic haih ndortv liuz ninh mbuo stock haih njiec. Naaiv bun mbuo zieqv duqv Ging-Sou njaaux taux gorngv mv zeiz. Ninh mbuo dorh daaih gorngv bun siec dauh hietc dauh, bun camv dauh deix mienh nyei. Hnangv nor nor dangh doix zuqc yietc dauh mv haih zoux mv cuotv banh zeic, mv baac maaih ganh dauh haih zoux cuotv nyei. Hnangv nor bun mbuo buatc taux norm fangx, buatc taux norm ndau wuov fangx zeiv oc. Gorngv taux zanv nyaanh nyei jauv, jiex daaih yie duqv gorngv jiex taux oc. Hnangv gorngv i bun deic-bung Japanese naaic ninh mbuo average yietc dauh mienh naaic ninh mbuo yietc hnyangx zanv 25% oc. Liuz European ninh mbuo zanv duqv 18%. America deic-bung naaiv mbuo zanv duqv mbu'ziex average. Mbuo mienh nor zanv duqv camv nyei. Janx-America naaic, yie caux la'guaix loc gorngv taux gorngv maaih deix Janx-America naaic mbuo buatc ninh mbuo maiv nyaanh mv baac kungx mingh longc nyaanh hnangv oc. Maaiz ga'naaiv jaaix gorx. Mbuo America naaic mv gorngv zanv nyei, se longc jiex ndaangc 1% aqv. Haaix nyungc mbuo society naaiv mbuo buatc ih zanc naaiv hnangv nor, cuotv TV ih zanc nor gauh camv TV mv nangc mangc. Cuotv ndau mbuo nyei internet oc, computer, mbuo nyei phone, Facebook, advertising camv gorx mv fungc aqv. Yaac yie youx Facebook ih zanc naaic advertising camv gorx. Nduov nzunc yie, cuotv nzunc haih gengh heh daaih oc. Buatc zanc gorngv fungc aqv, yie gorngv, Yuv, naaiv zanc. Yietc gau naaic yie maaiz naaic 300 lengh oc, mv nzunc naaiv buatc 100 lengh deix 89 ndorn hnangv. Yie maaiz, yie gorngv mbuox la'guaix naaiv zanc gorx yie zuqc maaiz, maaiz buo laengc, maaiz laengc bun nyei doic nor. Zorqv maaiz bieqc daaih aqv, dangh ninh fungx wuov confirmation daaih taux la'guaix buatc Hotmail. Yie gorngv naaic mv zeiz Danner, naaiv Hotmail naaic, gorngv Danner. Yie mangc daaih buatc mv zeiz nor, yie zuqc call Danner. Yie gorngv naaic gaax mbuo maaih wuov special sale 70% off fai? Ninh gorngv, Naaic mv maaih lorqc. Yie zuqc call nyei bank, cancel everything nzengc oc. Naaiv ninh mbuo zoux nduov mbuo. Mbuo naaic yiem naaiv society America gauh camv jiex America bung oc. Ninh mbuo zoux daaih bun mbuo gorngv emotional impulse buying wuov. Mbuo mv buatc naaic mbuo zungv ok nyei oc, mv baac mbuo buatc nor mbuo za'naaic liemh zeih m'zing, buatc liuz za'naaic hnyouv oix daaih nor, daaih lomh mv jangx taux gorngv mbuo maaih nyaanh mv maaih nyaanh nor guaih maaiz aqv oc. Mbuo gauh camv jiex mbuo zoux dorngc naaiv dongh naaiv oc, yie duqv dorngc jiex. Liuz gauh camv jiex Meiv Guoqv mienh mbuo dorngc naaiv dongh naaiv, mienh lunx mienh dorngc dongh naaiv, qiemx zaeqv weic laaix naaiv. Weic laaix naaiv oc, mbuo longc credit card. Mv maaih nyaanh mv baac mbuo oix longc daaih nor, mbuo daaih credit card mingh charge. Charge buangv nzengc liuz, pay mv jiex daaih kungx pay minimum, maaih deix zungv mv pay minimum oc. Zinh ndaangc yie lunx wuov hnangv nor, longc minimum zungv pay mv jiex. Liuz gauh camv jiex naaic, nduov America deic-bung naaic hnangv nor. Mv baac ih zanc bun yie zieqv duqv gorngv, zinh ndaangc naaic nzorng haic credit card, laaix gorngv laaix credit card zien-zien naaic credit card mv waaic nyei, naaic mbuo ganh haih longc. Nor ih zanc naaic haih longc daaih credit card naaiv longx nyei oc. Mbuo haih longc naaic. Ih zanc naaic yie maaih nduov wuov Delta nyei card, yie maaih wuov Alaska Airlines nyei card. Yie kungx longc naaic hnangv weic zuqc haaix nyungc? Meih longc liuz naaic, naaic meih duqv mileage, dingh hnoi meih maaiz cingx daaih naaic meih zungv daaih duqv free, meih longc mv zuqc maaiz aqv. Mv baac bun mbuo oix haih gunv duqv mbuo ganh naaic, bun mbuo zieqv duqv gorngv haaix nyungc mbuo longc naaic card charge naaic mbuo maaih ziangx nyaanh nyei. Liuz bill yietv taux mbuo zorqv bun sung mi'aqv. Hnangv nor naaiv tengx duqv mbuo nyei. Oc, aeqv, liuz maaih dauh janx ninh njaaux yie gorngv, zinh ndaangc yie mv hiuv yie oix longc debit card, ih zanc naaic yie mv longc debit card aqv. Weic zuqc debit card naaic mv maaih limit, janx nimc duqv mingh nor, mienh bank naaic maaih ziex ninh zorqv duqv nzengc aqv oc. Mv baac credit card naaic maaih limit nyei. Aeqv, liuz credit card naaic maaih credit card company haaix zanc monitor jienv oc, theft. Liuz nor ih zanc yie mingh haaix ndau yie kungx longc credit card. Zinh ndaangc yie mv bieqc hnyouv Janx-Meigaa, ninh kungx zoux hnyouv longc credit card, yietc norm nyaanh suiv naaic mv maaih oc. Za'gengh naaic ninh zungv gauh guai mbuo liuz mbuo naaic hngongx gorngv. Liuz ih zanc naaic yie bieqc hnyouv ninh mbuo daaih liuz nor, mbuo longc naaic credit card mbuo charge liuz, mbuo longc yietc ndorn ninh bun yietc norm mile mbuo, maaih deix naaic ninh mbuo double, triple norm mile. Aeqv, mbuo longc duqv mbu'ziex ziex mile liuz nor, dingh hnoi mbuo maaiz ticket bieqc cingx daaih mingh ndiev California mingh haaix ndau naaic mbuo longc naaic mile daaih duqv free mi'aqv, mbuo mv zuqc ndortv nyaanh aqv. Nor ndau wuov bun mbuo buatc taux naaic, Naaiv se personal preference hnangv lorqc, mv zuqc gorngv oix zuqc ei jienv naaic zoux lorqc. Mv baac naaiv se yietc nyungc zeiv bun mbuo credit card naaic, nduov ninh mv baac maaih longx nyei jauv cuotv nyei. Mv baac mbuo zuqc haih gunv duqv mbuo ganh liuz nor, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo dorh haaix nyungc mingh charge naaic, mbuo zuqc maaih nyaanh zuov jienv liuz, bill yietv daaih taux mbuo zorqv jauv sung nor, ninh mbuo mv duqv mbuo leiz longx. Mbuo se naaic duqv deix mbong. Ninh mbuo nyei mauv naaic, ninh oix mauv nduov mbuo hnangv nor longc daaih, mbuo maiv nyaanh bun nor, ninh mbuo duqv mbuo leiz nyei. Liuz mbuo haih gunv duqv nor, nduov mbuo haih longc for to be advantage tengx duqv mbuo nyei. Cong-Mengh Waac ninh aengx hnangv nor gorngv oc. Naaiv ninh njaaux taux gorngv bun mbuo zanv nyaanh naaiv aqc nyei oc. Yietc nzunc zanv deix, yietc nzunc zanv deix oc. Nduov wuov hungh hec duqv nyaanh siepv ziouc zitc jienv nzengc, mv baac yietc nzunc siou deix, yietc nzunc siou deix ziouc maaih camv jienv faaux. Naaiv bun mbuo gorngv mbuo zanv nyaanh siou nyaanh naaiv gengh aqc nyei, gengh zuqc ziepc zuoqv nyei oc. Mbuo yietc nzunc zanv deix, yietc nzunc zanv deix setv mueiz naaic nyaanh ninh camv jienv faaux. Mbuo nduov wuov kov jiez gorn naaiv haih aqc gorngv, oc, kov jiez gorn naaic mbuo qiemx jienv zaeqv, liuz nor mbuo zanv nyaanh mv bung naaiv buatc zoqc gorngv, hnangv jangx zanv mbu'ziex mv gaux jauv mbuo nyei zaeqv nor. Mv baac bun mbuo manc-manc zanv jienv mingh, zanv jienv mingh liuz nor, dingc hnoi mbuo invest jienv mingh nor, buatc mbuo nyei nyaanh zanv mv bung naaiv yietc nzunc camv deix, yietc nzunc camv deix, camv camv jienv faaux. Mbuo nyei zaeqv naaiv mbuo manc-manc jauv jienv mingh nor, buatc mbuo nyei zaeqv zoqc jienv njiec oc. Longc hnyouv haic bun mbuo jiu-baang doic hiuv duqv gorngv dauh dauh mbuo maaiz biauv naaiv, mbuo pay jienv mbuo nyei mortgage mingh, buatc mbuo nyei mortgage zoqc jienv njiec oc. Mbuo hnyouv fong gauh camv deix oc. Mv zeiz nor zinh ndaangc mbuo kov gaav daaih wuov buatc bill camv gorx, mbuo zorqv statement daaih mangc naaic, bank naaic ninh mbuo zorqv charge mbuo naaic, hnangv gorngv mbuo bun 3000 ndorn nyaanh for mbuo nyei biauv, 2700 naaic bun interest oc, wuov deix 300 naaic bun principal hnangv. Mbuo nyaiv nqorngv naaiv hnangv nor haaix noic duqv naaiv zaeqv sung oc. Nzauh gorngv, mv baac se ih zanc mbuo jauv jienv mingh mbuo buatc yaac longx hnyouv mbuo jiu-baang maaih ziex dauh bun mbuo biauv sung oc. Maaih deix nduov mv gaengh sung mv baac maaih lauh aqv. Nor bun mbuo buatc mbuo nyei biauv nyei zaeqv zoqc jienv njiec. Liuz mbuo zanv nyei nyaanh buatc faaux camv jienv mingh. Liuz naaiv aeqv, dongh Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv ninh nyei principle naaiv njaaux mbuo naaiv hnangv nor. Mbuo zuqc gengh longc noic ziepc zuoqv yietc nzunc zanv deix, yietc nzunc zanv deix. Liuz mbuo cingx daaih nduov wuov haih duqv nduov wuov maaih Ziouv nyei gorn-ndoqv yiem longc zinh nyaanh nyei jauv. Liuz mbuo yaac cingx daaih haih duqv nduov wuov kuh yiem kuh nyanc. Liuz mv zuqc ndorm-ndorm muonz-muonz ba'laqc nzauh jiex ndaangc fai nzauh taux mbuo zinh nyaanh, dorh naaiv zinh nyaanh daaih hoic mbuo. Maaih deix nzauh gorx zungv siangx butv baengc fai maaih deix yie mbuo maaih doic mv sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo nduov wuov liemh zeih gaav zaeqv camv daaih, zoux mv mingh bun mv mingh, zoux i norm gong, yietc muonz bueix 4 mong hnangv oc. Korv-lienh, korv-lienh ninh mbuo maiv za'eix cuotv, yie mbuo duqv kuv buangh liuz ninh mbuo oc, daav za'eix tengx ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv maaih deix nduov wuov nzauh gorngv zungv hnangv nor hnamv, mv haih hnamv aqv. Ninh auv gorngv buatc ninh nqox mv nzauh. Ninh nqox gorngv yie nzauh gorngv zungv mv haih zoux haaix nyungc, mv haih gorngv haaix nyungc oc. Ninh daaih beiv taux gorngv, Porv, daaih hnangv daaih bieqc luotv mingh nor, mingh wuov ndaangc mv haih mingh aqv, toix mv haih mingh, mv haih toix nor. Korv-lienh nyei, weic zuqc nduov wuov mv hnamv ndaangc yaac mv bieqc hnyouv taux nduov wuov Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv hnangv haaix nor liuc leiz taux nyaanh, hnangv haaix nor longc taux nyaanh. Liuz zoux dorngc, liuz maaih deix mauv minc zinh za'naaic liemh zeih buatc haaix nyungc mauv dorngc mingh nor, ih zanc aeqv, mbiouh daaih taux se jangx zuqc. Liuz mv baac yie longc noic nyei njaaux ninh mbuo, orn hnyouv ninh mbuo, bun ninh mbuo nduov wuov lunx nyei liuz manc-manc daav za'eix tengx ninh mbuo zorqv naaiv zaeqv jauv sung liuz nor, nduov wuov 3, 4 hnyangx mingh wuov dorngc ninh mbuo kuh yiem oc. Nor bun mbuo haih zieqv duqv naaic. Yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv nduov wuov nyaanh naaic, mbuo mv zeiz hnangv nor ziepc zuoqv nyei zanv daaih liuz nor mbuo yaac nduov wuov mv value oc. Maaih deix gauh camv jiex naaic mbuo mangc buatc maaih gouv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung ziex dauh dongh ninh mbuo zuqc lekc hingh daaih wuov, 5 hnyangx mingh lorz 7 hnyangx hnangv ninh bankrupt, maaih deix naaic za'naaic benx homeless mi'aqv. Weic zuqc ninh duqv nyaanh camv gorx liuz ninh mbuo mv haih manage ninh mbuo nyaanh, ninh mv haih ziux goux ninh mbuo nyaanh. Hungh hec gorx duqv taaih taux ninh mbuo duqv guaih, nduov wuov longc liuz setv mueiz ninh mbuo mv ziux goux taux ninh mbuo nyaanh, mv haih goux taux ninh mbuo nyaanh, za'naaic zorqv longc nzengc mingh. Aeqv, liuz ninh laaic duqv gorngv ninh yietc liuz maaih deix nyaanh nyei nor, cuotv taux ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo longc nzengc nyaanh aqv, zaih mi'aqv, zaih mi'aqv. Maaih deix naaic zungv aengx gaav zaeqv jiex ndaangc mi'aqv oc. Nor bun mbuo zieqv duqv gorngv nyaanh naaiv ziux goux taux nyaanh caux ndau wuov Tin-Hungh nyei za'eix naaiv, naaic ninh mv gorngv njaaux taux mbuo gorngv oix zuqc maaih camv fai maaih zoqc oc. Maaih camv maaih zoqc baac mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv zoux naaiv, mbuo nyei maengc kuh yiem oc, kuh yiem. Tin-Hungh ninh liuc leiz mbuo, dorh mbuo. Da'feix nyungc gorngv taux ndau wuov mbuo maaih zinh nyaanh naaiv, mbuo longc mbuo nyei zinh nyaanh naaiv, mbuo zuqc siou longx sou-gorn oc. The law of accounting. Mbuo oix zuqc haih funx, haih funx taux ndau wuov mbuo longc cuotv mbu'ziex. Zinh ndaangc Ging-Sou nyei waac ninh njaaux taux ndau wuov ninh mv zeiz gorngv taux nyaanh oc, ninh gorngv taux saeng-kuv la'haaix. Mbuo ih jaax naaiv mbuo longc nyaanh naaiv, mbuo daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung, mbuo zoux gong, mbuo maaih nyaanh hlaax, mbuo maaih biauv, mbuo maaih bill, maaih ziex nyungc oix zuqc bun, mbuo oix zuqc zaah mangc longx taux mbuo longc cuotv hnangv haaix nor, longc haaix nyungc yiem haaix naaiv, mbuo zuqc zaah mangc fiev njiec zoux longx. Se gorngv mbuo mv haih, mbuo zuqc lorz mienh njaaux mbuo. Ih zanc yaac ndau wuov mbienc gorx bun mbuo yiem naaiv phone naaiv, mbuo yaac maaih app, maaih ziex nyungc app daaih bun mbuo haih keep track of mbuo nyei expense yiem naaiv nyei oc. Liuz ndau wuov mienh lunx mienh maaih ziex dauh ih zanc naaic, ninh mbuo daaih longc naaiv hnangv. Ninh mbuo mingh haaix ndau yie longc liuz hnyouv, yie mborqv bieqc ninh phone, maaih ndau wuov program, maaih app tengx ninh mbuo keep track of ninh mbuo accounting la'haaix. Cong-Mengh Waac ninh njaaux taux hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, Meih oix zuqc hiuv duqv meih nyei ba'gi yungh guanh hnangv haaix nor, yaac mangc longx meih nyei ngongh guanh, weic zuqc zinh zoih maiv haih yietc liuz maaih oc. Hnangv yie gorngv nor, loz-hnoi ninh mbuo mv longc nyaanh, mv baac ninh mbuo longc funx ninh mbuo nyei ndau wuov saeng-kuv. Loz-hnoi naaic haaix dauh butv zoih nor, haaix dauh maaih saeng-kuv camv, haaix dauh butv zoih. Mbuo mangc loz Ging-Sou, Apc^laa^ham, ndau wuov Yaakopv mbuo ziex dauh, Yesu, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih saeng-kuv camv oc. Naaiv funx ninh mbuo zinh zoih dongh naaiv. Ging-Sou se daaih gorngv ninh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei saeng-kuv maaih mbu'ziex, maaih ndau wuov ba'gi yungh ndongc haaix camv, maaih ngongh ndongc haaix camv, ninh mbuo zuqc hiuv nyei. Translate taux mbuo ih jaax, mbuo nyei nyaanh naaiv mbuo maaih mbu'ziex mbuo zuqc hiuv. Liuz mbuo longc mbu'ziex mbuo zuqc hiuv. Liuz Ging-Sou ninh ndau wuov gorngv mbuox mbuo gorngv mbuo mv zeiz yietc liuz maaih oc. Maaih ziangh hoc mbuo maaih, maaih ziangh hoc mbuo mv maaih nor, mbuo zuqc hiuv liuz, mbuo hiuv duqv liuz mbuo se haih goux. Se gorngv mbuo mv hiuv nor, mbuo mv haih goux. Naaiv Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou njaaux taux mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Bun mbuo zieqv duqv hiuv taux haaix nyungc, oix zuqc hiuv duqv daaih gorngv, yie maaih haaix nyungc, what I own, mbuo maaih haaix nyungc. Liuz mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv, what I earn, mbuo ndau wuov zornc mbuo mingh zoux gong duqv mbu'ziex, mbuo hiuv, zuqc hiuv naaic oc, mbuo hiuv naaic. Liuz mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo qiemx mbu'ziex, what I owe. Liuz da'feix kang mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo longc cuotv haaix nyungc. Naaiv accounting naaiv zuqc hnangv nor, mbuo zuqc funx naaiv, mbuo zuqc zaah mangc naaiv. Mbuo maaih nyei haaix nyungc, hnangv gorngv mbuo maaih cie maaih biauv, ndau wuov maaih haaix nyungc jaaix nyei wuov naaic, mbuo zuqc hiuv naaic nyei. Mbuo zoux gong duqv mbu'ziex, mbuo zuqc hiuv naaic, duqv bieqc mbu'ziex. Liuz mbuo qiemx zaeqv mbu'ziex, mbuo zuqc hiuv naaic. Liuz mbuo aengx longc cuotv mbu'ziex, mbuo zuqc hiuv naaic oc. Gorngv mbuo mv hiuv deix nor, ndau wuov mbuo haih zoux dorngc aqv. Mbuo mv hiuv naaiv longx nor, deix dangh mbuo longc nyaanh nyei jauv naaic mv gaux fai haaix nyungc mv gaux nor, mbuo zungv hiuv duqv gorngv mbuo hnangv haaix nor, za'naaic mv maaih nyaanh, mv maaih nyaanh pay norm bill, qiemx deix zaeqv hnangv naaiv hnangv wuov naaic, mbuo oix zuqc hiuv nyei oc. Naaiv Ging-Sou gorngv taux gorngv nyaanh zinh naaic, ninh daaih beiv taux hnangv nor nor haih ndaix oc. Meih kungx bungx m'zing mangc maiv lamh longc nyei zinh zoih fai? Weic zuqc zinh zoih liemh zeih hnangv cuotv ndaatv yaac hnangv domh jaangv nor ndaix faaux lungh. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv gorngv zinh nyaanh naaic ndau wuov haih biaux fai haih ndaix, mbuo mv longx-longx zaah mangc nor, ndau wuov maaih ziex nzunc mbuo ganh gorngv taux naaic, mbuo ganh gorngv, yie laaic duqv gorngv yie maaih nyaanh, mv buatc nyaanh jiex haaix nzengc mi'aqv oc. Naaiv weic zuqc mbuo mv longx-longx zaah mangc, mv longx-longx ziux goux taux mbuo longc nyei, nor mbuo zuqc ndau wuov ziepc zuoqv nyei, maaih good record, maaih good accounting. Da'hmz nyungc, gorngv taux budget oc, gorngv taux a'hnoi mbuo jiu-baang mienh, gong-mienh duqv gapv mangc mbuo nyei budget, mbuo jiu-baang nyaanh naaiv gengh longc jienv nyei. Hnyangx-hnyangx mbuo zuqc dorh daaih zaah mangc muonc nyei, mangc gaax mbuo longc nyaanh mingh haaix bung horpc nyei fai mv horpc. Ndau wuov, gorngv deix bun mbuo jiu-baang mienh muoz duqv hiuv gorngv, div sic mienh caux jiu-baang mienh gox dorh naaiv daaih longc jienv nyei, yie mbuo yaac gengh zaah mangc muonc nyei. Duqv buangh duqv i nzunc aqv, zungv gaengh nduov njiec ndongh aengx zuqc buangh da'faam nzunc, weic zuqc yie mbuo zieqv duqv gorngv longc nyaanh nyei jauv, longc jiu-baang nyei nyaanh naaiv gengh ndau wuov longc jienv nyei, yaac zuqc zoux horpc Tin-Hungh. Nor gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei, yaac bun mbuo jiu-baang mienh dauh dauh bungx hnyouv gorngv yie mbuo ndau wuov jiu-baang zoux gong nyei mienh naaiv, yie mbuo gengh dorh daaih zaah mangc longx nyei. Haaix nyungc horpc zuqc longc fai mv horpc zuqc longc, yaac tov Tin-Hungh dorh yie mbuo, yaac tov meih mbuo tengx daux gaux weic yie mbuo, bun yie mbuo maaih Ziouv nyei cong-mengh, haih longc duqv zuqc Tin-Hungh nyei nyaanh, domh zuangx nyei nyaanh. Liuz aqv, mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mbuo yaac oix zuqc ndau wuov maaih naaiv budget. Budget naaiv se bun mbuo daaih naaic hnamv taux gorngv ih hnyangx, ih hnyangx yie oix zuqc longc haaix nyungc, mbuo zuqc daaih ginv. Yietv mangc, da'yietv nyungc naaic mbuo zuqc mangc dongh wuov gorngv janx waac gorngv necessity, mbuo za'gengh qiemx zuqc longc nyei wuov oc. Mbuo zuqc daaih longc gauh camv jiex yiem naaiv nor daaih, ndau wuov Meiv Guoqv deic-bung nor mbuo daaih longc bun mbuo nyei biauv oc, caux nyanc hopv, caux wuom la'fapv, dangh douz la'haaix mv deix, liuz caux mbuo nyei cie. Mbuo zuqc daaih budget taux deix. Aeqv, liuz nor mbuo haih ginv, meih mbuo nyaanh mingh duqv ndongc haaix nor mbuo haih mingh ginv daaih puix naaic. Mv zeiz gorngv mingh ginv ziangx liuz dorh nyaanh mingh puix wuov nor, mv nzunc mbuo da'gangx zoux nor, zoux hoic zuqc mbuo ganh mi'aqv. Aeqv, liuz nor se gorngv mbuo haih mbenc naaiv liuz mbuo mbenc ziangx daaih, gorngv mbuo nyei nyaanh duqv bieqc mbuo naaiv liuz nor mbuo maaih mbuo naaiv daaih longc nor mbuo mingh ginv longc daaih puix naaic nor mv nzunc horpc mi'aqv oc. Mbuo mv zeiz gorngv mingh ginv ziangx daaih liuz dorh mbuo nyei nyaanh mingh puix nor mbuo da'gangx zoux mi'aqv. Hnangv nor naaiv zoux hoic mbuo. Ndau wuov gorngv taux budget nyei jauv, Ging-Sou ninh yaac ndau wuov njaaux taux naaic. Ging-Sou ndau wuov orn hnyouv mbuo, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mv zeiz daan zinh nyaanh, mv baac mbuo zuqc mbenc, plan. Gengh zuqc ndau wuov plan carefully. Liuz nor, janx waac gorngv, plan carefully and you will have plenty. If you act too quickly, you will never have enough. Ninh gorngv, mienh jienh mienh nyei za'eix ndongc haaix zungv bun ninh mbuo duqv kuh yiem, mv baac zoux sic beqv nyei mienh kungx jomc hnangv. Zoux sic beqv se hnangv lomh mv hnamv taux, lomh mv mbenc longx, la'guaih mingh longc naaiv longc wuov nor, setv mueiz zoux hoic mbuo ganh oc. Jiu-baang mbuo yaac zuqc hnangv nor zoux. Liuz nor mbuo ganh nyei ndau wuov nza'hmien buonc mbuo yaac zuqc hnangv nor mbenc, bun mbuo zieqv duqv gorngv ndau wuov haaix nyungc mbuo oix longc nyei, mv baac mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei nyaanh gaux longc. Liuz mbuo maaih nyaanh longc duqv jiex mbuo se daaih longc. Liuz gorngv taux longc nyei naaic, mbuo budget ndau wuov zinh ndaangc naaic aqv, lunx nyei ziangh hoc mbuo buatc haaix nyungc oix longc naaic mbuo la'guaih mingh longc aqv. Nyaanh ndau wuov gaux longc mv gaux longc baac la'guaih mingh gaav daaih longc aqv. Nor oix bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo hnangv jangx nor gorngv ginv mbuo nyei basic, dongh mbuo qiemx zuqc deix naaic mbuo zorqv pay nzengc mingh liuz nor, mbuo mangc gaax zengc nyei nor liuz nor, nzunc mbuo se daaih mingh longc dongh mbuo oix longc wuov deix wuov. Mv za'gengh qiemx zuqc mv baac mbuo oix nyei wuov deix wuov nor mbuo se daaih mingh longc wuov deix. Aeqv, liuz mbuo za'gengh maaih haaix nyungc mbuo gengh oix longc nyei, aeqv, mbuo mv maaih nyaanh gaux nor mbuo zuqc manc-manc zanv jienv. Yietv zanv gaux liuz mbuo se daaih mingh longc. Mv baac hnangv gorngv mbuo longc taux cie naaic blaac jaaix jiex mbuo mv haih zanv duqv daaih mingh pay oc. Mv baac mbuo, bun mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo zanv duqv gaux daaih for down payment. Mbuo zanv duqv gaux norm down payment liuz, wuov nzunc naaiv payment naaic mbuo haih haaz bun duqv jiex nyei liuz nor, wuov nzunc mbuo se daaih mingh longc nyei. Mv zeiz gorngv yie buatc siang-cie liuz, ndau wuov oix daaih mingh zorqv, zorqv nzuonx daaih liuz wuov nzunc bill daaih taux liuz daaih mangc daav zeix naaic mbuo zoux hoic zuqc mbuo ganh mi'aqv. That's why Janx-Meigaa naaic ninh guai daic mbuo mingh naaiv, ndau wuov lunc laanh naaic, every time yie mingh lorz luoqv nor mingh taux wuov ninh gaax, you want a test drive? Zoux hnyouv ninh naaic oix mbuo test drive. Siang-luoqv niouv liuz yaauc liuz naaic, dangh mbuo emotional, haiz kuh niouv gorngv fungc aqv, mv oix niouv mbuo loz-luoqv nor, liuz haaix jaax baac mbuo laengz yeah, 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 nza'heix daic mv maaih luoqv hnangv oc. Mv baac mv douc naaiv gengh mv maaih luoqv oc. Hnoi gorngv taux gorngv ndau wuov ciepv nzengc mingh. Liuz nor, ndau wuov zoux ziangx luoqv daaih yiem wuov loz laanh mv baac nungx haih fungx cuotv oc, mv maaih computer chip. La'guaih gorngv ninh haiz janx mbuox ninh gorngv yiem wuov Japan, wuov 4Runner sold out for the next 4 years. Mv maaih chip gaux nor. Liuz haiz njang faaux hnoi ninh gorngv taux gorngv wuov lungh laanh naaic mbuo zanc dorh lov mingh maaic nor, ninh mbuo mborqv jaa-cing jaaix nyei oc. Weic zuqc ninh mbuo haih dorh deix chip mingh reprogram beiv, mv hiuv oc. Mv baac ndau wuov gauh camv naaic ninh mbuo dorh daaih nduov mbuo hnangv deix jangx advertising longc credit card nor, ninh oix bun mbuo niouv liuz siang-lotv, haiz siang-lotv yaauc daaih nor, daaih ndau wuov mbu'ziex mbuo daaih laengz longc oc. Yie liuz mingh maaiz lotv, ninh heuc yie test drive, yie daaih mv test drive. Yie gorngv, I believe you, that's brand new car. Longx, meih zuqc hiuv zuqc nzauh naaic. Siang-lotv naaic maaih nzoih warranty nzengc oc. Za'gengh ndau yie waaic naaic ninh daaih dorh nzuonx tiuv nzengc oc, mbuo mv zuqc mingh nzauh taux naaic. Lotv naaic, siang-lotv naaic daaih guarantee yaauc nyei oc, mbuo niouv daaih yaauc. Mv baac mbuo niouv liuz nor mbuo blatc oix daaih nor, ninh bangc naaic gapc mbuo nyei. Mbuo zuqc ndau wuov janx, ndau salesman naaic ninh guai daaih ninh mangc duqv hiuv nyei oc. Liuz ninh gauh camv nor, yie daaih gorngv mbuox ninh, No, it's okay. My daughter has one of the car, I already drove it nor. Wuov zanc yie maaiz norm Subaru yie daaih zien nyei, nor gorngv nyei sieqv maaiz ndaangc liuz yie niouv liuz haih yaauc nyei. Yie sai mingh maaiz. Naaiv bun mbuo zieqv duqv, mbuo zoux budget, zoux budget daaih mv baac mv zeiz mbu'naaic hnangv ziangx mv zeiz oc. Mbuo buatc yiem naaiv jiu-baang naaiv mbuo duqv daaih daaih ndau wuov buatc nyungc zeiv. Budget naaic mbuo zoux ziangx daaih mv baac mbuo zuqc ei jienv naaic budget nyei longc oc. Mv zeiz gorngv meih zoux ziangx budget bun meih ganh mv baac taux ziangh hoc naaic meih mv ei naaic longc naaic tengx duqv meih oc. Liuz nor, da'yietv nyungc, gorngv taux ndau wuov budgeting naaiv, mbuo zoux cuotv daaih mbuo zuqc ei jienv, mv zeiz kungx zoux cuotv hnangv oc. Living on a budget oc, mbuo zuqc ei jienv kouv nyei nzunc baav naaic. Weic laaix hnyouv, weic laaix mbuo zoux budget ziangh hoc mbuo ei mbuo nyei income mbuo zoux daaih nyanc mbu'naaiv hnangv. Dieh hnoi mbuo buatc haaix nyungc siang yietv cuotv daaih yaauc gorngv mbuo longc gorngv. Mv baac mbuo zuqc nzuonx daaih mangc mbuo budget, se gorngv mbuo maiv nyanc gaux longc naaic nor, mbuo gengh zuqc diev jienv. Nda'haaix yaauc baac mienh camv duqv ndaangc baac meih zuqc diev jienv oc. Diev jienv zanv duqv nyaanh daaih fai dieh hnyangx mbuo daaih maanc longc. Dieh hnyangx ninh cuotv camv deix, gauh zanc deix mbuo daaih maanc longc. Cong-mengh waac ninh hnangv nor gorngv, cong-mengh mienh nyei biauv maaih jaaix nyei ga'naaiv caux ga'lanv youh. Naaiv jangx duqv gorngv jiex nyei, mv baac mienh hngongx mienh naqv nzengc ninh maaih nyei yietc zungv. Liuz, bun mbuo ei mbuo budget, mv duqv guaih mingh ndau wuov mauv jienv camv longc nzengc. Cong-mengh waac, meih mienh, jienh mienh nyei za'eix ndongc haaix zungv bun ninh mbuo duqv kuv yiem, duqv kuh yiem. Mv baac zoux sic beqv nyei mienh kungx zoux jomc hnangv oc. Naaiv dongh norm ndau wuov theme bun mbuo zieqv duqv oc. Mbuo zuqc longc noic, mbuo zuqc plan, mbuo zuqc maaih discipline oc. Mbuo mv zeiz ei ndau wuov mbuo hnyouv oix, yietv buatc oix longc oix zuqc mingh zorqv, oix zuqc mingh maaiz oc. Naaiv ndau wuov cong-mengh waac, cong-mengh sou, ndau wuov njaaux taux mbuo gengh oix zuqc maaih noic haih gunv duqv mbuo ganh hnangv maaih cong-mengh nyei mienh nor oc. Da'nyeic nyungc yiem budget. Mbuo budget naaiv mbuo hnangv gorngv maaih zaeqv, mbuo zuqc ndau wuov mbenc daaih hnangv haaix nor haih jaauv norm zaeqv sung. Ninh maaih janx waac gorngv repayment plan. Yietc nzunc jaauv deix, nzunc jaauv deix. Liuz, yietc nyungc yie zuotc duqv hnangv gorngv jauv biauv naaic. Mv gunv gorngv meih yaac haaix nyungc jaa camv diqv dien, mv baac setv mueiz naaic meih jamv duqv ziangh hoc camv gorngv oc. Mv zeiz daan biauv ganh, credit card yaac hnangv nor, haaix nyungc hnangv nor. Ninh gorngv ziangx gorngv meih minimum ndongc naaiv, mv baac meih an gauh camv deix, meih cuotv meih ga'siepv. Liuz ndau wuov mbuo zuqc maaih naaiv. Aengx cong-mengh waac ninh hnangv nor gorngv oc, Don't withhold repayments of your debt. Naaiv gorngv debts. Meih maaih banh zeic tengx mienh nyei ziangh hoc maiv dungx nqaeqv ngaengc zoux longx nyei sic bun qiemx zuqc tengx nyei mienh. Naaiv gorngv taux hnangv gorngv mbuo gaav zaeqv daaih, mbuo maaih nyaanh nyei naaic mbuo zuqc jaauv nzuonx oc. Mbuo haih zoux duqv naaic mbuo zuqc zoux. Liuz mbuo mv zuqc ndau wuov, mv duqv gorngv ndau wuov qiemx jienv mv baac mbuo mv bun wuov. Mbuo gengh oix zuqc ndau wuov ziepc zuoqv nyei oc. Mbuo gaav nyei ziangh hoc mbuo duqv naaic haaix hungh hec gorngv, mbuo jaauv nzuonx nyei ziangh hoc naaic mbuo haih aqc. Maaih deix naaic mbuo maaih nyaanh nyei, mv baac mbuo mv jaauv liuz nor, mbuo ganh dorh mingh longc ganh nyungc daaih tengx duqv. Naaiv Ging-Sou njaaux mbuo gorngv mbuo gengh zuqc ziepc zuoqv hnyouv nyei. Mv kang yaac fih hnangv nyei gorngv taux naaic. Ninh gorngv, cin-maanc maiv dungx qiemx haaix dauh nyei haaix nyungc zaeqv. Naaiv mv zeiz gorngv taux gorngv mv zeiz gaav zaeqv lorqc. Naaiv ninh gorngv taux gorngv janx waac nor, ninh gorngv daaih ga'mengh deix, ninh gorngv, Let no debt remain outstanding. Naaiv gorngv taux hnangv gorngv, ndau wuov meih qiemx jienv zaeqv liuz, meih maaih nyaanh nyei jauv, hnangv jaax gorngv nor, maaih nyaanh nyei jauv, mv baac meih mv jauv wuov nyungc wuov nyungc. Naaiv ndau wuov mv zuqc oc. Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo zuqc ndau wuov zorqv dongh mbuo nyei qiemx nyei zaeqv wuov zorqv jauv nzengc mingh before mbuo mingh longc haaix nyungc bun mbuo ganh. Mbuo maaih choice nyei, maaih ziex nzunc. Yie yaac duqv zoux jiex nyei oc. Zinh ndaangc hnangv gorngv mbuo qiemx jienv credit card mv baac mbuo zoux gong duqv deix nyaanh daaih zengc deix nor, mbuo mingh maaiz haaix nyungc yaauc bun mbuo ganh oc. Zien-zien naaic, Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv, dongh wuov deix mbuo mauv, mbuo oix duqv yaauc duqv longx deix naaic, mbuo haih zuqc zuov, mbuo haih zuqc mingh zorqv mbuo zaeqv jauv sung nzengc mingh oc. Naaiv bun mbuo da'faam nyungc budget nyei jauv, make a will oc. Will mbuo mienh waac hnangv nor gorngv bei mbuo loz-hnoi duqv maaih naaiv mv maaih. Ging-Sou njaaux taux gorngv, mv zeiz kungx mbuo nyei zinh nyaanh naaiv, mv zeiz kungx mbuo ganh nyei oc. Liuz longc liuz mbuo nzuonx seix mingh mbuo naaic hnangv. Mbuo zuqc zoux ziangx sou daaih bun mbuo nyei fu'jueiv, oix zuqc mbuo yiem wuov. Naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv hnangv gorngv meih mv zoux ziangx sou nor, nduov wuov hungh jaa haih zorqv nyei, hungh jaa zorqv daaih yiem hungh jaa decide, yiem hungh jaa dingc. Liuz mbuo nyei biauv naaic, mbuo maaih biauv naaic, mbuo mv zoux ziangx sou nor, taux ziangh hoc naaic hungh jaa zorqv. Hungh jaa zorqv daaih meih fu'jueiv longc nor, zungv mingh zuqc zoux sou, nzunc baav zuqc mingh court, zuqc caux ninh mbuo nzaeng. Nor nduov wuov Ging-Sou ninh yaac njaaux taux naaiv nyei, ninh njaaux taux gorngv mbuo zuqc cong-mengh waac ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv mienh longx mienh liouh nzipc nyei buonc bun ninh nyei zeiv-fun. Liuz, mbuo naaiv maaih nyaanh nyei mbuo zuqc zoux ziangx will, doix zuqc mbuo nzuonx seix mv deix nyaanh naaiv dorh mingh bun taux mbuo fu'jueiv. Liuz, ninh yaac hnangv nor njaaux taux bun mbuo zieqv duqv gorngv, mbuo naaic mv zeiz gorngv dauh baav mienh wuov yie haiz jiex oc, korv-lienh nyei oc, ninh gorngv domh mienh ndortv liuz, zungv mv maaih nyaanh bun fu'jueiv liuz, fu'jueiv zungv mv maaih nyaanh biopv liuz, zuqc mingh gaav zaeqv daaih biopv wuov. Naaiv Tin-Hungh njaaux taux, mv oix bun mbuo hnangv nor, mv oix bun mbuo yiem mv norm situation, mv oix weic laaix mbuo nzuonx seix mingh, mbuo mv haih ziux goux taux mbuo nyei zinh nyaanh, mv haih longc liuz, za'naaic wuov qiemx zaeqv camv gorx liuz, za'naaic mingh hoic mbuo fu'jueiv nyei. Ging-Sou se daaih gorngv mienh longx mienh naaiv mbuo zungv zuqc nzipc bun mbuo nyei zeiv-fun. Nor, bun mbuo jangx taux naaiv, jangx taux mbuo nyei nza'hmien buonc oc, mbuo oix zuqc haih gunv duqv taux mbuo longc zinh nyaanh nyei jauv. Mbuo mv zeiz mingh gaav jiex ndaangc daaih, taux zuqc maaih haaix nyungc mbuo nzuonx seix mingh aengx hoic mbuo nyei zeiv-fun, aengx hoic mbuo fu'jueiv. Liuz ninh mbuo zuqc aengx mingh gaav nyaanh daaih jauv mbuo nyei zaeqv, zuqc aengx mingh gaav nyaanh daaih biopv mbuo, liuc leiz mbuo oc. Liuz, orn hnyouv mbuo, bun mbuo zieqv duqv naaic taux nqa'haav laai, nqa'haav laai mv kang naaiv hnangv nor. Nqa'haav laai gorngv taux contentment, mbuo mienh waac mbuo duqv hnangv nor gorngv, a'hneiv dongh yie maaih nyei. Dongh mbuo maaih nyei naaiv mbuo horpc zuqc a'hneiv. Yie haiz naaic longc buangv hnyouv joux waac lorqc, mv baac daaih gorngv buangv hnyouv taux nyei, a'hneiv taux nyei, mv duqv aengx mauv haaix nyungc nyei. Tin-Hungh bun haaix nyungc mbuo daaih mbuo horpc zuqc ndorm-ndorm muonz-muonz naaiv mbuo horpc zuqc laengz zingh a'hneiv nyei. Mbuo yaac mv zuqc njaaux, mbuo njaaux camv mbuo gorngv mv duqv mingh beiv ganh dauh oc. Mbuo mv duqv mingh beiv taux maaih nyei, mbuo mv mingh beiv taux zinh nyaanh nyei, mbuo mv mingh beiv taux zingh nyeic nyei, mv duqv mingh beiv taux ndau wuov ziangh buonv-sin hnangv haaix nor nyei, weic zuqc hnangv haaix nor Tin-Hungh ninh zeix mbuo dauh dauh daaih individual, yietc dauh maaih yietc dauh nyei buonc. Tin-Hungh zeix mbuo, mbuo horpc zuqc laengz zingh, mbuo horpc zuqc zipv dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei wuov. Haaix nyungc mbuo maaih, mbuo horpc zuqc a'hneiv. A'hneiv bun mbuo Tin-Hungh, yaac a'hneiv bun mbuo ganh caux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo maaih mbu'ziex longc mbu'ziex, mv duqv aengx mingh mauv haaix nyungc blatc camv jiex ndaangc oc. Naaiv se gengh longc jienv haic. Hnangv nor naaiv mbuo sienx daaih zieqv duqv gorngv, Ging-Sou gorngv taux zinh nyaanh naaic, ninh mv zeiz gorngv gorngv taux haaix dauh benx fai haaix dauh jomc oc. Mbuo ei jienv ninh nyei yietc nyeic, ei jienv ninh gorn-ndoqv zoux naaiv, mbuo se gengh maaih orn-lorqc taux naaiv. Ninh yaac se gengh ceix fuqv bun mbuo. Baamh gen naaiv janx waac gorngv fair wuov, mv fair oc. Mbuo longx-longx yietv zaah mangc naaiv, mbuo baamh mienh naaiv mv fair. Yietc dauh hnangv mbuo longx-longx daaih hnamv muonc daaih beiv nor, zoux haaix nyungc Deix baav mienh naaic ninh mbuo nduov longx yaac ninh mbuo buangh zuqc zeqc naanc ndongc naaiv kouv oc. Fai nduov wuov nyaanh zinh yaac mv fih hnangv, maaih deix yaac buatc doh naanc gorx jomc gorx, maaih deix yaac buatc nduov wuov benx oc. Mbuo mv bieqc hnyouv taux naaic, yie mv bieqc hnyouv taux naaic. Tin-Hungh ninh hiuv naaic, ninh bieqc hnyouv taux naaic. Yie sienx gorngv taux mbuo mingh yiem tin-dorngh ziangh hoc nor, Tin-Hungh haih bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic. Mv baac ih zanc nor mbuo mv bieqc hnyouv taux naaic, bun mbuo mv duqv za'heix taux ganh dauh oc. Nor bun mbuo mangc mbuo ganh, bun mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh bun mbuo nyei buonc. Mbuo oix zuqc a'hneiv dongh mbuo maaih nyei. Mbuo oix zuqc buangv hnyouv taux mbuo maaih nyei. Hnangv nor naaiv nor, mbuo haih maaih njien-youh orn-lorqc, haih longc duqv zuqc Tin-Hungh nyei longc nyaanh nyei gorn-ndoqv. Liuz mbuo yaac mv zuqc nzauh. Hnangv haaix nor? Se gorngv mbuo a'hneiv taux liuz mbuo yaac buangv hnyouv nor, mv gunv gorngv mienh nyei biauv ndongc haaix longx ndongc haaix jaaix, mv baac yie mv zuqc za'heix mingh gorngv zoux nyei daaih ndongc ninh mbuo. Yie yaac mv zuqc mingh mauv taux naaic. Yie yaac mv zuqc mingh longc deix nyaanh ndongc naaic camv. Yie maaih mbu'ziex yie longc nyei buonc, nyei biauv gauh loz deix, nyei biauv gauh faix deix, yie yaac buangv hnyouv buangv eix nyei. Weic zuqc naaiv daaih Tin-Hungh bun naaiv daaih hnangv nor bun yie, yie daaih a'hneiv nyei, yie yaac njien-youh nyei. Mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo nyei biauv gauh hlo fai ninh mbuo gauh maaih nyaanh camv, ninh mbuo gauh njien-youh. Maaih deix naaic mv zeiz hnangv nor oc. Mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo maaih biauv maaih nyaanh ndongc haaix camv, mv baac ninh mbuo maaih haaix nyei jauv ndongc haaix camv, fai ninh mbuo zoux haaix nyungc ndongc haaix kouv haih duqv naaic. Nor bun mbuo, mbuo kungx mingh buatc minc zinh nyei hnangv, maaih ziex nyungc naaic mbuo mv hiuv. Hnangv nor naaiv mbuo daaih nduov jangx longx dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei buonc naaiv, mbuo zuqc a'hneiv taux naaic, zipv taux naaic, nduov laengz zingh taux naaic. Mangc gaax naaic liuz nor mbuo mv zuqc nzauh, mbuo yaac mv zuqc mingh mauv compete mingh caux haaix dauh. Nduov orn hnyouv mbuo, Ging-Sou waac naaiv ninh hnangv nor njaaux taux oc. Ninh gorngv, aengx maaih nyungc, se gorngv Tin-Hungh bun meih butv zoih benx nyei yaac bun ninh a'hneiv longx. Zipv benx ninh nyei buonc, a'hneiv ninh lauh liuc zoux nyei gong. Naaiv se Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Naaiv ei Tin-Hungh bun. Tin-Hungh bun haaix nyungc mbuo zuqc zipv haaix nyungc. Tin-Hungh bun mbuo butv zoih, mbuo horpc zuqc dorh daaih longc, horpc zuqc dorh daaih longc nzie ganh dauh, tengx ganh dauh. Naaiv, nduov Tin-Hungh bun haaix nyungc mbuo a'hneiv longc haaix nyungc, zipv haaix nyungc. Lugaa ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, se gorngv baamh gen nyei zinh nyaanh meih mbuo zoux maiv zingx, haaix dauh oix bun meih mbuo zoux goux zinh zoih? Naaiv aqv, njaaux taux gorngv mbuo hnangv haaix nor ziepc zuoqv ziux goux zinh nyaanh yiem mbuo nyei maengc oc. Mv baac zien-zien mbuo dorh mv deix principle daaih mangc naaiv nor, naaiv aqv, zungv domh fangx gauh hlo gauh longc jienv naaic, Tin-Hungh oix mangc gaax mbuo hnangv haaix nor, nduov wuov ziux goux mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen. Nyaanh naaiv benx yietc nyungc Tin-Hungh dorh daaih seix mbuo nyei hnyouv oc. Nyaanh naaiv mbuo baamh gen mienh ganh zoux cuotv daaih hnangv oc. Mbuo dorh daaih maaiz maaic longc daaih hnangv. Mbuo nzuonx tin-dorngh mbuo mv dorh. Mv baac mbuo yiem jienv naaiv ziangh hoc mbuo nyei society mbuo qiemx zuqc longc nyaanh. Tin-Hungh oix bun mangc gaax mbuo, seix mbuo hnyouv mangc gaax mbuo hnangv haaix nor ziux goux naaiv. Ging-Sou ninh duqv gorngv camv nyei. Ninh dorh daaih, dorh nyaanh daaih taux naaiv beiv. Ninh gorngv taux mbuo ziepc zuoqv nyei haih longc nyaanh ei ninh njaaux nyei waac naaiv, setv mueiz ninh bun mbuo goux ninh nyei zinh zoih yiem tin-dorngh. Matv^taai Sou yaac duqv gorngv camv nyei oc. Hnangv gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei ziux goux taux naaiv, ninh yiem tin-dorngh bun mbuo gauh camv. Nor bun mbuo dorh daaih taux jangx nzunc baav naaic mbuo, nduov wuov kungx mauv buatc naaiv baamh gen nyei zinh nyaanh mbuo kungx jangx taux naaiv mbuo mv hiuv duqv gorngv, o, zinh nyaanh naaiv nduqc nyungc hnangv Tin-Hungh dorh daaih bun mbuo longc yiem naaiv baamh gen seix mbuo nyei hnyouv mangc gaax mbuo hnangv nor ziux goux. Da'nqaang nzuonx taux, nduov wuov mbuo gorngv nyei waac gorngv nyungc-nyungc naaiv yiem Tin-Hungh daaih. Nyaanh naaiv Tin-Hungh bun mbuo longc dangh baav yiem naaiv baamh gen hnangv, mv zeiz mbuo nyei oc. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo zornc duqv naaic mbuo nyei. Tin-Hungh oix mangc gaax, ninh bun za'eix mbuo zornc duqv deix zinh nyaanh daaih, ninh oix mangc gaax mbuo hnangv nor longc. Mbuo haih longc duqv zuqc mbuo ziepc zuoqv taux ziangh hoc Ging-Sou hnangv nor gorngv, ninh oix bun mbuo gauh camv. Za'gengh zien nyei zinh zoih yiem tin-dorngh. Aeqv, dongh baamh gen nyei naaiv zoqc nyei zinh nyaanh mbuo zungv mv ziepc zuoqv naaic, taux ziangh hoc mbuo mingh tin-dorngh naaic ninh hnangv nor haih bun gauh longx bun mbuo. Nor bun mbuo jangx taux naaiv oc. nor bun mbuo yaac mv duqv a'hneiv jiex ndaangc, hnangv yie gorngv nor, yaac mv duqv faix hnyouv jiex ndaangc. Naaiv baamh gen nyei sin zoih, Tin-Hungh ninh oix mangc gaax mbuo hnangv haaix nor respond, hnangv haaix nor longc, hnangv haaix nor goux. Naaiv, mv norm naaiv longc jienv jiex dongh naaiv, ninh nyei test naaic dongh naaiv oc. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv zoqc deix camv deix mv matter. Ninh oix hiuv duqv gorngv mbuo nyei hnyouv naaic ndongc haaix ziepc zuoqv. Naaiv ei mbuo nyei hnyouv zoux nyei Tin-Hungh buatc. Taux ziangh hoc mbuo mingh taux tin-dorngh mbuo buangh Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo zuqc laengz deix waac, mbuo zuqc Tin-Hungh zaah mangc mbuo, yiem mbuo zoux nyei yiem naaiv baamh gen. Nor mbuo zuqc dau naaiv. Nor mbuo ganh dauh dauh naaic gaax mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Se gorngv mbuo jiex daaih wuov mbuo zoux dorngc, tov Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv bun mbuo zieqv duqv naaiv buatc Ging-Sou njaaux nyei waac bun mbuo haih tiuv zoux zuqc oc. Mv zaih mbuo se maaih qiex tauv yiem naaiv baamh gen mv zaih. Liuz mbuo oix setv mueiz mbuo mingh taux tin-dorngh. Wuov hnangv Tin-Hungh nyei waac gorngv yiem Matv^taai nor, buatc mbuo ziepc zuoqv nyei gong, gong-mienh, ziepc zuoqv nyei muangx ninh nyei waac zoux, ninh aengx bun gauh camv sin zoih. Mbuo oix buatc dauh dauh duqv hnangv nor oc. Bun mbuo setv mueiz oc. Da'nqaang mangc summarize dangh oc. Da'yietv, jangx jienv nyungc-nyungc oc. Jangx jienv Tin-Hungh benx yie nyei ceix en nyei gorn-ndoqv. Mv duqv la'kuqv naaiv, longc jienv haic. Da'nyeic, taaih mbuo Ziouv Tin-Hungh, tongx nimc bun Tin-Hungh ndaangc, bun Tin-Hungh nyei buonc nzuonx bun ninh. Mv duqv la'kuqv taux naaiv oc, longc jienv nyei. Da'faam, haaix nyungc? Ziepc zuoqv nyei siou liouh zinh nyaanh, mbuo zuqc zanv nyaanh. Yietc nzunc zanv deix, yietc nzunc zanv deix, zanv daaih mbuo daaih mingh longc duqv horpc, daaih mingh invest, tengx duqv society, tengx duqv Tin-Hungh nyei gong, yaac tengx duqv mbuo ganh. Da'feix, siou longx sou-gorn oc. Good keep records, accounting. Mbuo longc mbu'ziex mbuo zuqc fiev, qiemx zuqc maaih ziex dauh accounting haih tengx mbuo. Haaix dauh mv haih haih tengx, mbuo app, mbuo nyei phone ih zanc naaiv maaih ziex nyungc program haih tengx mbuo. Dorh zuqc mbuo mingh wuov naaiv mbuo longc haaix nyungc wuov, mbuo jangx duqv nor mbuo zorqv yietv aamx jienv fangx. Ih zanc naaic maaih deix receipt naaic maaih yietv aamx fangx daaih, dangh ninh za'naaic mbuo mborqv bieqc nzengc mi'aqv oc, yaac maaih nyei. Qiemx zuqc mbuo zuqc mingh hoqc taux naaiv, mbuo yaac horpc zuqc mingh hoqc. Da'hmz nyungc, mbenc ziangx qiemx zuqc longc cuotv nyei buonc oc. Haaix nyungc mbuo zuqc longc cuotv naaic, mbuo zuqc budget ziangx, mbuo zuqc mbenc ziangx, mbuo zuqc maaih norm habit, good habit. Mv zeiz la'guaih mingh naaiv yie buatc haaix nyungc advertising yaac zuqc oix longc la'guaih longc oc. Hnangv nor naaiv mbuo mbenc ziangx nor haih gunv duqv mbuo. Mbuo mbenc ziangx daaih mbuo yaac gengh zuqc ziepc zuoqv nyei ei jienv zoux oc. Liuz setv mueiz nqa'haav laai, a'hneiv dongh yie maaih nyei, dongh haaix nyungc mbuo maaih wuov, a'hneiv taux naaic. Mv duqv nduov kungx mauv taux ganh nyungc, mauv taux nduov ganh dauh, haaix nyungc nduov gauh longx fai gauh hlo. Tin-Hungh bun mbuo maaih mbu'ziex duqv mbu'ziex. Yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh nduov ninh mbuo mv maaih zinh nyaanh camv, mv baac ninh maaih orn-lorqc camv. Mbuo oix hnangv nor, Tin-Hungh yaac oix hnangv nor. Ging-Sou naaiv ninh njaaux, ninh bun deix principle mbuo naaiv weic zuqc ninh oix mbuo yiem naaiv baamh gen haih zipv duqv ninh nyei fuqv, yaac zipv duqv ninh nyei orn-lorqc. Aeqv, liuz mv zeiz bangc zinh nyaanh, maaih zinh nyaanh camv daaih se daaih gorngv njien-youh. Haaix dauh gorngv bangc zinh nyaanh camv liuz se njien-youh nor, dauh mienh naaic ninh yietc liuz mv duqv njien-youh. Weic zuqc mbuo zieqv duqv gorngv mv gunv gorngv zinh nyaanh camv ndongc haaix, mv haih duqv njien-youh. Hnangv nor, bun mbuo duqv la'kuqv taux naaiv, dorh mv deix Ging-Sou nyei principle waac daaih bun mbuo, bun mbuo zuotc liuz bun mbuo hnangv nor gunv mbuo zinh nyaanh, gunv mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen, hnangv mbuo ei jienv naaiv zoux. Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh duqv Tin-Hungh nyei baengh orn, duqv Tin-Hungh njien-youh. Hnangv nor mbuo maaih hnyouv qiemx zuqc daux gaux fai? Okay. Tengx wuov Tengx Zou nyei maa daux gaux, jang daaih naaic gorngv, Janx mbuox gorngv ninh zuov ziangh hoc hnangv, Janx mv haih zorc aqv. ninh butv cancer daaih lauh aqv, zorc daaih lauh aqv, mv baac ih zanc ninh liemh zeih janx last week wuov janx kuv jangx mbuox daaih gorngv ninh mbuo mv haih zorc aqv, ninh cancer buangv nzengc, ninh Mbuo haiz nyei hnangv wuov Tengx Zou nyei maa nor, wuov benx cancer daaih liuz wuov buangv nzengc, janx zorc mv longx liuz zuov jienv, zuov jienv nzuonx seix hnangv nor. Tov Tin-Hungh bun ninh mbuo hmuangv doic maaih baengh orn, yaac bun ninh maaih baengh orn, bun ninh yaac zieqv duqv gorngv Tin-Hungh ceix gox ninh nyei, mv gunv gorngv yiem norm baamh gen fai yiem tin-dorngh. Liuz daux gaux taux mbuo jiu-baang doic, bun mbuo dauh dauh jorm hnyouv. Liuz mv duqv dorh naaiv wuon-baengc daaih ba'laqc gamh nziex cung fai dorh wuon-baengc daaih nqaeqv zuqc mbuo za'naaic wuov gapv doic, wuov doqc Ging-Sou gapv doic jiu tong doic. Ih zanc naaiv mbuo yaac jiez gorn daaih maaih Zoom nor, wuov daux gaux bun mbuo jiu-baang jorm hnyouv daaih mv gunv mv haih buangh yiem sin mv baac mbuo buangh yiem naaiv Zoom, yiem naaiv Zoom liuz daux gaux. Tov mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih daux gaux, daux gaux liuz deix dangh yie daaih buon leiz-baaix oc. Mbuo yietc zungv jiez sin daux gaux. Tengx Zou nyei maa wuov hnangv, Dorn Ciang. Dorn Ciang. O yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo tov Ziouv ceix gox yie mbuo, yie mbuo jiu-baang, bun yie mbuo dauh dauh maaih zingh duqv Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei baengh, Ziouv nyei njien-youh, nyei jeiv nyei bun Dorn Ciang. Tengx Zou nyei maa, bun ninh ih zanc ninh butv cancer butv baengc daaih, ndie-sai zoux hnyouv lorz. Tov Ziouv ceix gox ninh, bun ninh hnyouv baengh orn, bun ninh hnyouv baengh orn. Ziouv zungv buangh ninh, gunv ninh maaih naaiv baamh gen fai ninh taux ninh nzuonx seix yiem tin-dorngh caux Ziouv yiem. Bun yie mbuo maaih hingh jiex nzengc, yie mbuo gamh nziex nyei jauv, O yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei ngaengc waac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei gorn-ndoqv. Ih hnoi yie mbuo duqv mangc taux Ziouv njaaux yie mbuo hnangv nor ziux goux taux hnangv nor longc Ziouv nyei zinh zoih. Yiem naaiv baamh gen, yie mbuo laengz zingh Ziouv se Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo, Ziouv ceix yie mbuo, Ziouv ziux goux yie mbuo. Dongh haaix nyungc yie mbuo maaih nyei, yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv bun yie mbuo daaih. Yie mbuo mv la'kuqv taux naaiv, bun yie mbuo dauh dauh yaac zieqv duqv dongh yie mbuo zuangx duqv daaih nyei, bun yie mbuo duqv la'kuqv taaih Ziouv, dorh nzuonx bun Ziouv, yaac bun yie mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, bun yie mbuo haih ziux goux taux yie mbuo ganh zinh nyaanh dongh yie mbuo longc nyei, longc cuotv nyei. Liuz bun yie mbuo mv yaac mv zeiz mauv baamh gen nyei, mv baac dauh dauh haih longc haih ceix duqv Ziouv nyei guoqv, yaac haih tengx duqv ganh dauh, haih tengx duqv yie mbuo ganh. Liuz bun yie mbuo ganh haih gunv duqv njiec yie mbuo mauv nyei, liuz mv zeiz wuov gaqv zaiv camv daaih guangc zuqc yie mbuo ganh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv jiex daaih hnangv gorngv yie mbuo zoux dorngc liuz, tov Ziouv yaac bun yie mbuo bieqc hnyouv taux naaiv, yaac bun yie mbuo haih maaih qaqv, haih tiuv daaih, haih mingh zoux horpc, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Yie mbuo tov Ziouv ziux goux taux Ziouv nyei naamh nyouz bun yie mbuo ih hnoi yiem naaiv cuotv mingh, bun yie mbuo dauh dauh maaih Ziouv nyei baengh orn, maaih dauh dauh maaih Ziouv nyei lingc, haih zoux Ziouv nyei gong, haih zunh Ziouv nyei kuv fienx, haih hinc Ziouv nyei hnamv, bun Ziouv nyei mbuox duqv hlo jiex bun naaiv lungh ndiev mienh zieqv duqv gorngv Ziouv za'gengh longx haic, Ziouv za'gengh hnamv ninh mbuo, bun ninh mbuo dauh dauh maaih lamh hnamv. Mv gunv yie mbuo yiem maaih baengc camv nyei ziangh hoc, Yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv hingh jiex nzengc yietc zungv. Yie mbuo a'hneiv haic. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu.